rõõm, et nii palju inimesi on kogunenud. Kus jäid need 180 going'ut, mis Facebookis olid? Kas keegi oskab öelda? Võib-olla veel tulevad hiljem järgi. Aga viisakusest õigel ajal tulijate vastu, siis alustame ka õigel ajal, 5 minutit hiljem. Ja ma ei tea, alustuseks võib-olla väga hea meel, et nii palju huvilisi on tekinud investeerimise vastu, et viimasel ajal nii palju, kui ma olen rääkinud erinevate investeerimisvaldkonna esindajatega, siis kõik on öelnud, et investeerimise huvi on Eestis tunduvalt kasvanud ja ei tea, kus see trend on tulnud. Kindlasti on suure tõuke andnud naiste investeerimisklubi, kelle liikmed on täna siin ka esindatud, ma tean, siis väga palju foorumid, mis on üle 5 aasta olnud meil Eesti, siis turul on ka selle tugeva tõuke andnud. Ja ma ei tea, alguseks võib-olla räägiks, et see, kuidas see investeerimisklubi alguse sai, et mäletan, et olin 18, selline räppari moodi poiss ja mul oli üks suur unistus kohtuda mõne hästi eduka inimesega ja ma olin Pärnus ühel Tanel Padari kontserdil ja nägin tagapool istus lauas ringil ja mina veel selline nokats peas poiss, mõtlesin, et okei, see on minu võimalus ja õdelegi kasas ja mõtlesin, kuuled, et teadmest ma lähen nüüd teen, et ma lähen sinna ringi juurde ja siis ma lähen ütlen talle niimoodi, et kuule Rein, et mis sa arvad, et kui sa oleksid minu mentor. Ja ma mäletan seda hetke, et see oli nagu kulminatsioon minu elus, kus ma pidin püksid natuke ülespoole tõrbama. Panin, kuidas öelda siis, rihma tugevini kinni, andsin nokamitsi õe kätte, panin kuidagi natukene särgi ka selga. Ja ma ei tea, kus see force või jõud minu sisse tuli. Mul oli nii suur unistus, et ma tahan sellise inimesega kohtuda ja siis ma läksingi. Ja liikusin siis sinna ringi poole, siis ma vaatasin, et ega mina ei teadnud, kes need inimesed seal lauarümber istusid kõik. Aga hästi tuntavad nemad ilmselt, poliitikud või rikkamad inimesed tema suhtusringkonnast. Ja tema oli seal laua ääres, läksin tema juurde, ütlesin, et tere Rein, ma olen Tõnis, et väga meeldiv tutvuda. Siis ta vaatas nagu, et ei tunne, et tervist, siis ma ütlesin, et te olete väga suur iidol minu jaoks. Tegelikult ta nii suur ka ei olnud, aga tahaks suhelda sellisema eduka inimesega vaadata, et kuidas sellise trikkusi kokku ajatakse. Ja ütlesin talle, et tahaksin, et oleksite minu mentor, et ma tean teie poega. Ja kasutasin soovitus tulundust natukene. Rein ütles, kuuled, aga küsi siis minu poegast telefoni number ja helista mulle, siis saame tuttavaks. Ja mäletan, et varmaan tund aega, ma sain selle numbri, ma tund aega käisin mõelda tuba edasi tagasi ja mõtlesin, et mida ma nüüd küsin. Siis lõpuks otsustasin ära, tegin selle esimese lükke ära ja elisesin. Ja samal ajal oli ta roolis, ütlesin, tere Rei. Siis ta siin, jah, hästi kiire oli ta. Et mina olen see Tõnis, kes tuli teie juurde, et sooviksin, rääkisin sellest, et võiksid olla minu mentor. Ja ta ütles niimoodi, et jah, kuule, et ma ei tea, et kuule, mulle ei ole aega, ma ei tea, mida mul on sulle õpetada ja ma ei tea, kas üldse see asi nagu töötaks ja kuidas see töötaks. Ma käin roisin hästi palju ringi, et ma arvan, et see asi läheb katki ja nii ongi. Ja pani tuur ära ja siis ma mõtlesin, et okei, et mis siis ikka. Esimene ei oli vastu võetud. Aga miks ma seda räägin, on see, et see unistus jätkus ja tänasel päeval on investeerimisklubis käinud esinemas üle 5 hästi eduka inimese, kellest osad oli selline tunne, et tahaks alustada investeerimisklubiga Tallinnas. Ja paras jagu kõndis mul üks LHV aegadest sõber mööda ja ütles, et kuuled, et investeerimisklubi väga kõva värk, et mis arvad, Mihk Talpsed? Siis mõtlesin, jah, Mihk Talpsed, siis tõtlesin, näed, leht Mihk Talpsed. Siis mõtlesin, kui kõik resoneerus, et Mihk Talpsed oli igal pool. Näe, seal see mees ongi. Ja siis ma otsustasin ära ja hakkasin otsima ta numberit.
Õnneks on olemas emaki internet, aitas leidasin numbri ja helistasin siis Mikule. Rääkisin oma visiooni ära ja natukene lugesin Miku CV-d ka, et minu teada ei ole ta loobunud ühestki börsihaist osalemisest ja enamus kordi, kui ma olen vaadanud tema nii-öelda tulemusi, siis on need olnud seal 20 ja pluss ringis. Ma ei leidnud küll, et kas Mikk on võitnud mõnda börsihaid. Ei ole. Ei ole võitnud, aga iga kord olla 20 edukama inimese seas, see võib-olla ei tähenda midagi. Aga ilu Mikka jõudud, aidake, kui mul palun kutsuda, siis Mikk Talpsepp. Kui siin börsihaist oli juttu, siis jah, võitnud ei ole, et kõige parem koht on teine ja järgmine on neljas ja siis on seitsmes, aga ja tegelikult olen küll loobunud mõnel korral osalemast, et ei ole kõikidel aastatel kaasa mänginud tegelikult. Näiteks kuna? Näiteks 2007 ma ei mänginud kaasa. Mis võttu siis? Ei pidanud vajalikuks ja tegelikult ma enamasti olen sest aktsiamänguga liitunud mitte algusest peale, vaid viimasel kahel nädalal, et annud alati väikese edu nii-öelda teistele, aga paraku ma kunagi veel võitnud ei ole, et et sa ei ole küll võitnud et viimased kaks aastat vist olen mänginud algusest peale kaasa, aga see on virtuaal raha ja see ei ole päris raha, et see ei oma tähtsus tegelikult. Aga päris aktsiamängus oled sa ilmselt võitnud? Jah. Ja need on need inimesed osad, kes mängivad käest tulevad? Et ma ei loeks investeerimisest, ei loeks mänguks. Et kui see on mäng, et siis tulemus ei pruugi olla kõige parem, aga kardan. Et mängus võib võtta ükskõik kui palju riske reaalses elus mitte. Hästi öeldud. Aga Mikk, et kus sa tuled ja millega sa üldse tegeled, enne kui sa investeerimisena jõudsid, et milline on sinu teema? Enne investeerimist. Jah, et mis sa tegid ja kuidas sa üldse jõudsid investeerimist? Tegelikult oli nõnda, et kui ma olin keskkooli lõpetamas, siis mul olid tegelikult sellised suured ärimõtted ja kirjutasin ühe hästi suure projekti isenesest ja pöördusin ühe jõuka inimese poole selle projektiga. See oli selline miljardi projekt. Mu enda mõte oli see, et kui ma saaksin sellest näiteks 2% osaluse, et näiteks nii 40 miljonit krooni, et oleks päris hästi. Ja muidugi see projekt oli niivõrd suur ka selle inimese jaoks, kelle poole ma pöördusin. Nii 100 korda liiga suur. Nii et ta ütles siis mulle, et proovi enne midagi väiksemat ära teha. Ja seejärel ma panin käima Pirita rannas jäätisari. Palkasin müüjad käestmüügikastidega, rentsin ruumid, hankisin kauplemisloa ja toidukäitlemise loa. Ja siis nii-öelda tegin sellise väikse projekti ära, siis et tõestamaks, et ma ikkagi midagi suudan võib-olla ka realiseerida. Aga see oli siis enne ülikooli minekut. Ja siis see 2003 aasta sügis ja põhimõtteliselt selle jäätisääri järgselt siis mu tee börside juurde viiski ja sealt alates olen siis nüüdseks olnud peaaegu 12 aastat börsikaupleja. Kui vanad sa siis oma esimese ettevõtte lõid? Esimese ettevõtte, kus ma... See on selline trikiga küsimus mõneti, et jäätisääri ma tegin füüsilist isikust ettevõtjana, ehk tegu ei ole siis juriidilise isikuga,
aga noh, mina loeksin seda ettevõtluse alguseks siis 2003. Aasta suve. Okei. Aga peale seda sa siis läksid ka ülikooli, et mis sa õppisid ja teegad seal? Jah, et 2003 sügisest alustasin TTÜ-s ärinduse õppesuunal bakalaureuse õpinguid. Et siis seda probleemi olnud, et ülikool hakkaks segama börsikauplemist, sest et kool oli hommikusel ajal ja vähemalt Ameerika börsid on avatud õhtusel ajal, nii et seal see paka poole pealt kõrge hariduse omandamisel probleeme ei olnud, et ei tekinud sellist vastuolu, et magistris oli oluliselt keerulisem käia, kuna magistriõpingud toimusid TTÜ-s õhtuti. Me siin oleme investeerimisklubis rääkinud väga paljude erinevate nii-öelda edukate inimestega ja nemad on kõik maininud, et neil on tekinud selline mingi soov või iha saada rikkaks. Et kas sinul oli ka mingi selline eesmärk, kui sa jõudsid investeerimismaailma? Kus sul see tärkas, et nüüd just hakkate investeerimisega tegema? Jah, kindlasti. Et eks mul oli selline pisik juba varasemast ajast sees tegelikult. Ja 2003 sügisel oli Eesti liitumas Euroopa Liiduga, põhimõtteliselt oli see referendum tulemas. Ja siis mul oli oletus, et börsid võiksid selle tagajärjel tõusta Tallinna börssis. Ja ma oletasin, et eestlased hääletavad referendumile poolt. Ja põhimõtteliselt, mis ma siis tegin, oli see, et esimeseks tehinguks oli ostsin Hansapanga ostuoptsioone, niimoodi mõõdukalt rahas sees. Mul kapitali oli tollel ajal natuke alla 14 000 krooni. Umbes 10 000 sellest ma vast investeerisingi siis Hansapanga ostuoptsioonidesse. See investeerimine ei ole nagu õige sõna antud kontekstis. Et see on võib-olla mõneti sellise spekuleeriv iseloomuga tehing. Ja jäin siis referendumit ootama. Tollest ajast oli 2 nädalat referendumini. Hansapanga aktsia hakkas tõusma. Kui ma tehingud tegin, Hansapanga aktsia maksis 320 krooni. Ostsin ostuoptsioone hinnale 300, ehk siis 20 krooni rahas sees. Hinnaga 22 krooni umbes. Ja enne referendumit siis Hansapanga aktsia tõusis kuugi sinna 344 krooni kanti, mis tähendas seda, et minu optsioonid kahekordistusid hinnas. Ja tegelikult oli põhimõtteliselt umbes nädal aega pärast või poolteist nädalat peale. Algust oli juba raha 2 korda rohkem. Seal ma müüsin optsioonid maha, kuna arvasin, et siin reaktsioon on juba ära toimunud. Ja investeerisin selle raha juba järgmistesse väärtpaberitesse. Mis aga edasi toimus, oli see, et kui oli viimane börsipäev enne referendumit reede, siis Hansapanga aktsia hakkas uuesti kukkuma. Ja mida päeva edasi arenes, seda kiiremini hakkas kukkuma. Siis mul oli selge, et see kukkumine on seotud sellega, et investorid, kas siis tõenäoliselt välisinvestorid kardavad, et eestlased ütlevad ikkagi referendumil ei ja see mõjub pangandusele halvasti. Mis minu jaoks tähendas seda, et tõenäoliselt on uuesti hea moment Hansapanga optsioon uuesti osta. Paraku mu raha oli muudesse, mitte just kõige suurema likviidsusega väärtpaberitesse investeeritud, näiteks ka Norma ostuoptsioonidesse, mida ei olnud siis mõte, et niimoodi osta müüa kiiresti, sest muidu kaotad suure osa kapitalist. Seega mul ei olnud raha.
üks küsimus, et aga kuidas noorel inimesel tuleb mõte, et noh, võib-olla lihtsam inimene ostaks hoopis Hansapanga aktsiaid, aga sina ostsid kohe optsioone, kus tuli selline nagu teadmine, et see oleks just hea tehing, et miks mitte madalama riskiga ja aktsiaid võtta? Siin oli, ma arvan, paar sellist olulist asja selle juures. Esiteks, tollel ajal ma arvan, et Balti optsioonid olid hinnatud natukene madalalt siin kohalike turutegijate poolt, et eelkõige LHV oli parimate hindadega tollel ajal, et kohati võib-olla oleks pidanud hinnastama optsioone kõrgemalt, kui seda tehti. See andis ühe sellise võimaluse. Ja samas, kuna kapitali vähe, siis võis ka riskida rohkem. Aga ilmselgelt tänasel päeval ma säärased tehinguid mingil juhul ei teeks. Või see võib-olla, kui oleks tõesti uuesti sarnane situatsioon, et siis ma teeksin. Aga laias laastus, et sellised võimendusemäärad ei ole kindlasti mõistlikud. Kas pigem siis need otsused tulid sul sisetunde järgi või sa ikkagi tegid tol hetkel ka mingid sügavamid analüüse? No ma hindasin sellist halba stsenaariumit ja head, et see suhtes, et kui sul ongi raha väga vähe, ütleme näiteks 1000 eurot, et siis ei ole ju probleemi sellest, kui see raha kaotada tegelikult, et inimene peab minema tööle lihtsalt ühe kuuga ja saab selle põhimõtteliselt tagasi teenitud. Et kui raha on rohkem, et siis see riskide ulatus, mida võtta võib on võib-olla oluliselt väiksem. Et sellest sõltub ka see, et ühtepidi võib-olla ei olnud kartust kaadata, teiseks mul oli olemas ka siis selline see halva stsenaariumi tegutsemine, et kui Hansapanga aktsia oleks nüüd hoopis kukkuma hakanud, et ma kogu aeg püsivalt jälgisin tegelikult turu sügavust, ehk siis ostu ja müügi orderit omavahelist vahekorda, et tollal ajal sellised välis, üldse päris mitmed turuosalised olid päris suurte orderitega väljas ja turu sügavuse baasilt sai prognoosida hinna liikumist, et praegusel turul see niivõrd võimalik ei ole, aga siis oli. Et see ja plus see, et kui olekski kukkunud ja ootamatult, et siis ma kindlasti ei oleks lasknud neid optsioone lõpetada nullis, vaid oletame, et Hansapanga oleks kukkunud 300 peale, siis selle optsiooni väärtus oleks olnud seal vähemalt kuskil 5 krooni, et ma vähemalt 5 krooni oleks saanud tagasi, et üks neljandik rahast oleks jäänud alles. Kui pika optsioonid sa ostsid, kas siis kuuajased või mis need olid? Need olid kuuajalised umbes, et optsiooni tähtajani oli 3 nädalat, nii et ehk siis esimesed optsioonid, mis peale referendumit siis esimese tähtajaga peale referendumit võinud olla näha. Kuidas sina seletaksid, mis asi on optsioon inimesele, kes ei ole kunagi varem kokku puutunud optsiooniga, aga ta teab, et on olemas aktsia? Minu tõenäoliselt küsitakse, et mis on optsioon? Kas sul on mingi hea seletus? Optsioon on aktsiaid, näiteks siis, aga mitte kohustus. Ehk Hansapanga ostuoptsioonid hinnale 300, tähendab seda, et kui osta need ostuoptsioonid, siis sul on õigus osta 300, aga Hansapanga aktsiaid, aga sa ei pea seda tegema. Et juhul, kui Hansapanga aktsia kukub need madalamale kui 300, siis ilmselgelt neid optsioone ei ole mõtet kasutada. Kas see on nagu mingi paralleel võib selle cherry voucheriga teha, näiteks, et ostan endale cherry voucheri, et mul on 30 päeva aega minna reisile ja reis maksab 1000 eurot, et selle voucheriga on, et ma saan 1000 euroga, aga muidu see reis maksab siis, ma ei tea, 2000 eurot, siis kui voucher kehtus läheb, siis ma ei saa nagu siis enam osta nii-öelda. Jah, et võib tuua sellise võrdluse ka,
Et ei lähe väga palju mööda ilmselt. Aga nüüd sa hakkasid siis mööda seda teekonda kõndima. Esimene tehing oli sul kohe optsioonidega. Et kuidas sa siis oma nii-öelda portfellit kasvatasid ja kuidas sa edasi liikusid siin? Mis sa oli sul ennast nagu järgust? Kas sa panid mingi nagu siin osad inimesed on pannud 30-sed, mina saan miljonäriks või mina saan finantsiliselt vabaks või kas on see eesmärk ka oli? Jah, no mul esimene eesmärk oli 2003. Aasta lõpuks, et mu oma kapital jõuaks siis 100 000 kroonini. No, mul oli plaanis ka laenata raha, et ehk siis oma kapital on nii-öelda mõõdupuu, ehk siis kas võib-olla saab näiteks õppelaenu. Ja et selline eesmärk oli. See eesmärk ei täitunud, et aasta lõpuks oli mul võib-olla kuskil 36 000 krooni, aga võrreldes 14 000, millega ma alustasin, oli siiski nagu selline korralik samm siiski edasi astutud, aga ehk see oli... Siis sa aastaga 7 korda saada tõenäoliselt oma portfelli kasvanud? No jah, lähest astus küll, et selline eesmärk oli alguses, aga väiksema kapitaliga on ka hoopis teine tegutseda ja et oli üks jagu vigu ka, mis ei tehtud, et võib-olla ilma nendeta oleks võinud vähemalt mingil määral kaugemale jõuda, ehk ka esimese aastaga juba. Võib-olla saab välja tuua siit mõne selle hea õppetunni või vea, mis sa siis sealt nendest esimestest teemudest õppisid? No, kindlasti selline üks oluline aspekt oli ikkagi teadmiste puudus, sest et kui ma Hansapanga puhul võisin eeldada, et referendum Euroopa Liiduga liitumine mõjub hästi Eestile, siis näiteks Norma puhul, ma seda ei teanud, Norma oli selline teine ettevõte, millel olid siis suhteliselt likviidsed optsioonid. Ja kuna ma ei teanud seda, siis ma helistasin Normasse ja küsisin. Esimene inimene, kellele ma seal helistasin, see võis olla mingi investorsuhete juht või midagi säärast. Tema mingil põhjusel ei vastanud sellel küsimusel, kas Euroopa liitumine on neile hea või halb. Siis ma helistasin järgmisele, tema samuti ei vastanud. Ja siis ma pidin ise oletama, et äkki siiski on hea. Ja siis ostsin ka Norma ostuoptsioone, et see tehing näiteks tõi kahjumit hoopiski, sest et Normat tegelikult see ei mõjutanud. Et tänasel päeval ma oleks seda ilmselt teadnud, et see Norma puhul eelkõige rolli ei mängi, aga Hansapanga puhul küll. Et see oli nagu üks aspekt. Teine oli muidugi see, et sai võetud võib-olla veidi julgeid turunägemusi, mis ja läbi optsioonid, et küll hajutatult riskides, aga kokkuvõttes see ei annud niivõrd tulemust, et oli pigem negatiivse tulemusega pluss see, et kui on vähe kapitali ja sa vajad erinevaid teenuseid, et saada siis turul toimumast pilti, kas siis mingid uudiste portaali, mingid tasud, reaalajas hindade info, et need hakkasid kapitali selgelt sööma. Siin eriti nüüd ütleme teisel kauplemise aastal, et siis oli kõrst raske. Kogemused, mis sa siis said, kas need ei ole kordagi siin rajad maailmalt? On sul on selline tunne, et optsioonid ja kauplemine see ei ole mine jaos? Jah. Ei, no korduvalt on, et noh, isenesest, et kui noh, ma alustasin põhimõtteliselt täpselt 13.930 krooniga, siis järgmisel aastal oli mul vahepeal selline olukord, et ma olin tegelikult oma kapitali ka negatiivne, et oli võlgu, olin 54 000 krooni ja mul oli 36 000 krooni kapitali alles. Ehk mul oli siis 18 000 krooni miinuses põhimõtteliselt.
ja sellel hetkel ma siis sellest korraks börsikauplemisest tõmbasin tagasi. Ka mõtlesin, et võib-olla lähen näiteks tööle. Pöördusin LHV tollase maakler teenuste juhi poole, küsides siis tööd. Ja pakkumine see oli 2004. aastal, siis tollal ajal olnud ka majandus mingi eriti heas seisus ja mida mulle pakuti, siis oli see, et ma võiksin kirjutada turu kommentaare ja saada sellest 800 krooni kuus. Minu jaoks oli selge, et kui ma olen 18 000 krooni vee all, siis 800 krooni kuus paraku läheb seal päris mitu aastat, et jõuda nulli ja teiseks on elamiskulud on ka, et see ei oleks olnud piisav. Seega ma siis otsustasin börsikauplemisega jätkata. Peale mõnda kuud pidades lihtsalt märkmiku ja seejärel ma tegin oma elu kolm kõige paremat kuud kokkuvõttes. Kasvatasin siis seda alles olevat kapitali kolmekordseks. Kui nagu tootlusnumbris mõõta siis. Ja seejärel mul oli oma kapitali taas kuskil 50 000 krooni plussis. Ja siis see minu jaoks oli selline kergendus ja siis ma mõtlesin, et lõpetaks ära, et ma olen väsinud juba. Et see oli nagu poolteist aastat umbes algusest oli aega läinud, et ei olnud nagu erilist sellist tahtmist. Aga ma jätkasin ja. Aga see võib öelda, et siis sellised tegelikult negatiivsed tootlused, mis võivad alguses ette tulla tegelikult, võivad välja kooruda väga headeks võitudeks. See on ka ainuke mees, kes seda räägib, et pole saad seda kommenteerida, et kas see oli sinu jaoks ka samamoodi. Mingi kulminatsioon nii-öelda oma selles äris? Ei mina isiklikult arvan nii, et raha kaotamine õpetab raha kaotama ja raha võitmine õpetab raha võitma mõneti. Et ma ei leia nagu tingimata seda, et raha kaotamine peaks andma nagu olulist õppetundi, et see annab õppetunni, kuidas raha kaadata, aga see ei pruugi saada vastupidist teha, et raha siis teenida. Et see midagi võib lõpetab, aga ma arvan, et see ei õpeta konkreetselt nüüd raha teenimisele, see ei anna nagu efekti, aga see annab võibolla natukene õpetust, kuidas edaspidi tulevikus võibolla vähem raha kaadata. Ehk siis targad inimesed õpivad inimeste läbikukkumistest ja edukad inimesed õpivad teiste inimeste edust. Kui võrd saab nagu õppida teiste, enda edukates tehingutest võib ka nagu õppida, et Kus sina siis läbi oma teekonna oled seda infot kogunud või kes on olnud nii-öelda võib-olla sinu nii-öelda õpetajad, kas raamatud või mingid kursused, kus sa oled saanud seda teadmist, kuidas investeerida? Ikkagi omal käel on teadmisi omandatud, et on olnud kohe selline enda isiklik hinnang siis, kuidas mida siis analüüsida ja läbi isikliku kogemuse ja turu jälgimise on siis ka nii võidud kui kaotused tulnud. Kas sa oled ka mõnda raamatut lugenud või mõned kursusel osalenud? Ma ei ole eriti suur lugeja isenest, mis puudutab sellist kas või börsikirjandust, et ma tean, et väga paljud sellised analüütikud loevad väga palju raamatuid ja muud sajast. Et ma olen sellele eelistanud siis sellist vahetumat analüüsi, et ma siis jälgingi börse, ma kogun andmeid sealt, ma analüüsin neid selle asemel, et siis lugeda raamatuid. Et on selline rõhk on olnud turgude uurimise peal. Et ma olen lugenud küll
ikkagi mõned raamatud olen lugenud, aga et ma ei ole väga suur raamatute lugeja iseenesest, ma olen sellele eelistanud kogu aeg turgude vahetud uurimist. Et põhimõtteliselt, aga mõni võib olla selline õpetaja su elus olnud, kes on sind juhendanud kauplemises või? Ei ole. Ise? Jah, et ei ole kuskilt nagu sellist... et mul ei ole isiklikult mentorit kui säärast olnud, et... Ja küsimus on ka, et sul üks see sarnane põhimõte, et ära kaota raha, et nagu sest, et see õpetame raha kaotamist, ja siis samas Warren Buffett on ka üks selline tegelane, kes proovitab oma tulustes kasvatada või korteri kasvatada, kas temast ei ole nagu tegelikult sarnased põhimõte on mõni? Jah. Küsimus oli see, et kas Warren Buffett on midagi õppida? Kindlasti, et sellist kainet meelt ja konservatiivsust. Et muidugi, mis puudutab nüüd, ütleme, kirjandust, siis tegelikult ma lugesin oma, kui ma alustasin börsikaupleja karjääri, siis lugesin sellist raamatut nagu Börsikaupleja pihtimus. See on, räägib põhimõtteliselt läbi ajaloost kõige edukamast börsikauplejast, kes siis ei ole mitte investor, vaid just börsikaupleja oli. Et ta on fenomenaalne sellepärast, et ta tõusis kahel korral maailma kõige rikkamate inimeste hulka. Et oli selline üliedukas just börsilangusele panustaja. Ja ma arvan, et esimest korda tõusis maailma rikaste tabelisse kuskil 1915-20 võimalik. Seejärel ta kaotas kogu kapitali, jäi võlgadesse, ei tohtinud siis börsidel tegev olla, ta oli mingi keeld või midagi peal päevist. Ja ennast ta oli võlgades. Siis ta õnnestus kuskilt laenata $25,000, see on tollel ajal ka tegelikult päris suur raha, ja alustas uuesti ja tõus siis 1932 aastaks uuesti maailma rikaste umbes top 10-sse, ma arvan. Seda vara oli kuskil 100 miljonit dollarit, ma arvan. Ja see järel ta järgmise aasta jooksul jälle kaotas kõik raha ära. Ja lõpuks ta kuskil vist 7-8 aastat hiljem lõpetas elu enesetapuga oppiski. Et temast ma õppisin seda, et ei ole mõte, et võtta liiga suuri riske, et kui sa saavutad küll sellist edu, aga see lõpuks lõpeb ikkagi pankrotiga, siis edu ei oma nagu tähtsust sellisel juhul. Et selles mõttes ma rohkem tahaksin kalduda sellise Warren Buffetti lähenemise poole, kuigi ma olen loomult pigem siis võib-olla sellise börsikauplemise poole kaldu mingil määral. Aga mul on kogu aeg olnud kaks sellist tegevussuund, et üks on investeerimine, teine on börsikauplemine. Mul on oma vahel erinevad, aga ehk siis see raamat nagu võib-olla õpetas mind mingil määral. Et sealt ma tegin lihtsalt oma järelduse. Aga jah, et ikkagi on raamatud, mida sa oled olnud. Jah, et ei pruugi esimese hooga tulla meelda. Aga võib-olla, et sa rääksid küll sellest kogemusest, et siis tuli sul kolm edukat tehingud või kaks edukat aastat? Noh, ma ise ei nimetaks neid väga edukateks lähestastus, sest tegelikult need olid väga rasked aastad, sest kapitali oli niivõrd vähe
ja kulusid tuli ikkagi väga minimaalsena hoida. Aga mis teeb kauplemist raskeks sinu meelest? No algus on kas või see, et sa ju tegelikult ei tea, kust siis sellised kauplemis- või investeerimisvõimalusi otsida. Mis tähendab seda, et sa peadki kõike uurima, kogu aeg olema börside juures, vaatama, mis võimalusi pakub kas või näiteks jõulude ümbrus või uus aasta ümbrus, et äkki siis seal on mingid võimalused, et osa turu osalisi on börsidelt ära, et äkki see annab veel mingid lisavõimalused. Talgus sa ei tea, kus neid võimalusi otsida, mis tähendas minu jaoks seda, et esimesed aastad ma jälgisin turgu siis kogu aeg, et nüüd ma enam ei pea seda niivõrd tegema, et ma juba tean, et millal võimalused tekivad, millal ja kus neid otsida ja ei pea tingimata aasta läbi iga hetk olema siis arvuti taga, et jälgida, mis siis börsidel parasjagu momentil toimub. Et alguses on selline pildi saamiseks on see ilmselt vajalik. Mis sa arvad, et kui igal valdkonnal on mingi sisse elamisaeg, et kui alustad ettevõtlusega, siis ettevõtte hakkaks kasumit tootma, siis on olemas mingi sisse elamisaeg. Mis sa arvad, et kauplemise puhul või siis investeerimise puhul, et kui pikk on see sisse elamisaeg, et mingi tootust hakata sealt ootama? Ma arvan, et üks selline börsitsükkel ongi see, et kui sa oled vähemalt ühe sellise kriisi elanud üle, et võib-olla isegi nagu kaks, et see oleneb muidugi sellise börsikaupleja või investor iseloomust, et mis tüüpi tehinguid investor teeb, et kui need tehingud on näiteks päevasisesed, et siis ilmselt ei pruugi nagu majanduskriis rolli omada, sest päevasisesed tehingud on ilmselt lõhest astus toimivad samamoodi peaaegu ka kriisivältel, aga igasugused pikema horisondiga tehingud siis enam mitte. Muidugi ka päevasised tehingud, seal teatud iseloomud muutuvad pärsi kriisi käigus, aga see sõltub nüüd, et kui pikaajalisi tehinguid siis pärsi kaupleja teeb või investor. Ja siin on oluline see, et mis juhtub siis kriisi ajal. Põhimõtteliselt praegu oletame, et need turud on tõusnud 2009. aastast 6 aastat järjest, et põhimõtteliselt kui oleks keegi investor, kes lihtsalt on kogu aeg tõmme näiteks 2-kordse võimandusega kas või SP500 indeksis või ütleme veel parem 3-kordse võimandusega, siis tänaseks päevaks oleks sellel investoril siis umbes 9 korda või 10 korda rohkem kapitali. Aga tulemuseks on see, et kui nüüd näiteks kriis tuleks, siis ta võimalik, et kaotaks kogu kapitali üsna kiiresti. Et selles suhtes on nagu oluline, et see karjäär sisaldaks vähemalt ühte kriisi. Parem oleks ilmselt, kui sisaldaks 2 kriisi, et siis on nagu näha, et kas ühe esimesest kriisist läbiminek oli juhusklik või mitte. Ja see on aastates umbes? Üks börsitsükkel on võib-olla sinna lähest lastus ütleme mingi 8 aastat, 10 aastat võib-olla. Võib-olla ka vähem võib 6 olla. Et siis võib öelda, et kui otsustad saada kaupleb, siis on pigem kui elustiil, väga kurv on niimoodi, et teed esimese börsisükli ära, et 8-10 aastat või 12 aastat ja siis otsustad kuuled, et kas see 12 aastat minu elus jääda, et ma hakkan millegi muuda tegema. Pigem sa soovitaks, et siis võtta kauplemist kui elustiili? Jah, et seda ei ole mõtet loota või oodata, et käia, ütleme, palgatööl ja siis õhtul natukene siis nokitseda börside kallal, et see ilmselt nagu tulemust ei too. Et kui minna, siis hüpata
sinna sisse ja õppida selgeks ja teha endale see edukaks. No, ma ei soovitaks tegelikult kellelgi börsikauplejaks hakata iseenesest, et palju mõistlikum oleks tegeleda ettevõtlusega näiteks, et selline edukuse protsent on oluliselt kõrgem, et kui ütleme börsikauplejatest sellist arvestatavat edu saavutab võib-olla kuskil 0,2% ütleme sellistest turuosalistest või nendest, kes soovivad siis börsikauplejaks saada. Et see ei ole mitte väga selline kõrge näite, et ma võrdeks seda sellise tipspordiga iseenesest, et kui mõistlik on nagu seada endale eesmärgiks, et teenida tipspordiga raha, et kes meil siin Eestis on tipspordiga raha teeninud viimasel ajal, et Andrus Veerpalu, ütleme suusatamises Jaak Mae mingil määral, eks ole, Veerpalu on siin veel mingid kahtlustused, eks ole. Kert Kanter, aga näiteks Aivar Rehema, samuti iga päev teeb 6 tundi trenni, aga põhimõtteliselt peab oma sportlaskarjäärile peale maksma, et see on nagu selline börsikauplemise nagu selline karmim pool, et edu, kui säärast ei saa niivõrd planeerida, aga investeerimise kui sellisega tasub kindlasti tegeleda. Ja ka börsikauplemine on sellest väga erinev. Võib-olla ma arvan, et paljusid siia tuli, et huvitab see, et mis teeb siis börsikauplejast eduka börsikaupleja? Kuidas sina oled saanud edukaks börsikauplejast? Kas sul on mingid printsiipe või võib-olla 5 punkti, kuidas olla edukaks börsikaupleja või kuidas saada edukaks börsikauplejast? Ma arvan, et väga oluline on see, et börsikaupleja ei spekuleeri iseenesest. Börsikaupleja peab teadma, mida ta teeb. Et see ei ole iseenesest börsikaupleja, kes läheb näiteks Forex turule ja ostab seal 50-kordse võimendusega mingit valuutat. Et see ei ole börsikauplemine, see on spekuleerimine. Börsikauplejat peab iseloomustama see, et tehingusse sisenemise momentil börsikaupleja juba teab, milline on siis oodatav kasum. Isasi on nüüd see, et kuidas läheb, et sul võib olla planeeritud kasum, võtame, nii väike, aga sul läheb alati kas paremini või halvemini, kui peaks minema. Ja mitte kunagi nii nagu peaks täpselt minema. Ma tooksin siin näite, et kui visata kulli ja kirja, et siis peaks võrdselt olema tõenäosust mõlemiks, et võiks siis oletada nagu, et münt võiks maanduda serviti, aga kunagi münt seda ei tee, et kukub eemale kummale poolele. Et samamoodi on iga üksiku tehinguga, et see läheb kas paremini või halvemini, kui peaks minema. No meil mingid punkte, et kuidas olla edukas börsikaupleja? Jah, kindlasti olulist rolli mängib see, et kas sul on midagi anda maailmale või börsidele. Et minu jaoks on börsikauplemine selline ebaefektiivsustega tegelemine, et kuskil peab olema mingi hind või nähtus, mida hinnatakse siis valesti ja börsikauple üles on seda hinda liigutada õige hinna suunas, mis see tegelikult olema peaks. Ja kui börsikauple seda õigesti teeb, siis tagajärjeks ongi kasum, kui aga valesti, siis on tagajärjeks kahjum. Samamoodi võib võtta siin investeerimise puhul, et kui investor ostab buumi ajal, võimendades oma tehinguga buumi ja müüb kriisi ajal, võimendades omakorda sellega siis majanduskriisi, siis tulemuseks on kahjum, et see üldine põhimõtte kehtib nii sellise börsikauplemise kui investeerimise puhul. Et see on nagu see oruline roll, et sul peabki olema midagi siis just kui anda börsidele. Et siis võib seda võtta paralleelina, et kui investeerimine on nii-öelda pikaajaline tegevus, et sa leia siis alahinnatud aktsia, ja lähed sinna sisse ja ootad, kuna siis see hind läheb siis õiglaseks või isegi natuke ülehinnatuks ja siis võtad oma raha välja, siis börsikauplemises sa pead selle lihtsalt selle nii-öelda vea või siis selle ebaefektiivsuse leidma kiiremas
mõttes on nende kiiremini või siis väiksemas ajaperioodis? Jah, aga noh, ma täpsustan siin selle investeerimise puhul, et ei pea müüma õiglase või üleõiglase hinna, et ses suhtes ilmselt palju mõistlikum on planeerida müüa allpool õiglast hinda, et osta väga palju allpool õiglast ja müüa siis veidi alla õiglast, ehk see, kes sinul need aksed ära ostab, et ka temale jääks mingi kasum siis. Ja see ei tasu lahne, et pigem, et ikkagi... Ei noh, kui sa tead, et see ahnus vilja kannab, siis võib ju seda üritada, aga planeerima võibolla ei peaks seda nii võrda. See on väga hea näide, et pigem siis tasub hoida kainet meelt ja pigem võtta võitja välja kiiremini, kui minna jahtima sellist super tootust. Ma sellega nüüd päris tahan nõus olla sellepärast, et mida paljud investeerijad teevad on see, et nad müüvad oma kasumispositsioone ja kahjumispositsioonid jätavad lahtiseks. Ja siis tulemuseks on see, et halbu investeeringud on varsti kogu portfell täis ja headest on kõikidest väljutud. Et ma kindlasti ma selle osa sellest lükkaks nagu ümber, et kiiremini peaks müüma, aga lihtsalt see, et hind ei pea saavutama tingimata nii-öelda õiglast hinda, mida investor arvab. Et piisab ka sellest, kui hind on näiteks õiglasest hinnast 10% või 20% madalamal, et siis see viimane 20% ei pruugi mitte kunagi ju täituda. Ja see näiteks kui siin ma vahel vaatan mingid investeerimispankade sellised hinnasihte näiteks oletame, mis või mingid analüüse, mis antakse. Ja kus siis analüüsi tulemuseks on see, et aktsia on 10% alahinnatud, et järelikult peaks aktsiat ostma. Et minu jaoks 10% alahinnatud aktsia on ei tekitanud mingisugust emotsiooni sene, sest et see on juba niivõrd lähedal sellele õiglasele hinnale, et see on nii vähe teenida, et see ei tea tegelikult prognoosida, et kuhu see hinn nüüd liigub, et see ei pea tingimata liikuma nüüd selle õige sinna suunas, sest et on juba päris lähedal sellele. Ja teiseks on küsimus selles, et võibolla su hinnang kõiglasele hinnale on näiteks 20% vale. Sellisel juhul sa ei saa öelda, et mis see õiglane hind on. Väga hea, et sa vaikselt liigud selle magusuma fundamentaalse analüüsi poole. Ma tean, et sul on hästi palju huvitavad slaidega tehtud. Võibolla saaksid mõne slaidi põgusalt näidata, et mis sa oled ette valmistanud, et mis sul endal kõige rohkem nendest slaididest ja endale mulle tavaldada, mida sa tahaks kindlasti täna inimestele jagada? Ma arvan, et ma umbes kolme slaide näitan. Ma alustan ühest lihtsamast, et miks siis üldse investeerimisega tegeleda, et miks peaks investeerima. See on selline hästi lihtne slaid, et see on ühest teisest esinemisest mul võetud, et kus siis oli sellist võib-olla rohkem algajatele inimestel, kes veel ei olnud ühtegi sammu investeerimismaailmas teinud, et ma panen see slaidi ette. Kas kõik näevad? Tõstke käsi, kes ei näe. Et päris palju see on natuke arvutid tahad alla poole seda ei saa vist tõsta, aga ma saan selgitada pisut, et siis Marko, saaksid selle arvutis, et teeme selle siis. Nüüd on vist natuke rohkem näha. Tegin sellise ühe esinemise raames sellise hästi kiire ja lihtsustatud sellise mudeli, kuidas mina majandust näen. Et majanduses on, et millest majandus koosneb, ehk siis ettevõtetest ja majapidamistest. Ja kogu lisaväärtuse loovad majanduse jaoks ettevõtted. Järelikult pigem võiks investeerida selles osas, kus on ettevõtted ja aktsiad tähendab siis ettevõtetes osalust. Ja et kuidas tuleb keskmine majanduskasv, et keskmine majanduskasv on siis kogu majandussüsteemi keskmine, et see on mul seal tõmmatud selle kollase kasti keskele. Et
et sealt tuleb ka see välja, et miks igal juhul aktsiad sellist keskmist majanduskasvu ületama peavad. Et kuna ettevõtted loovad kogu lisaväärtuse, siis on ka loogiline, et pigem võiks investeerida ettevõtetesse, mitte siis niivõrd ka ütleme kinnisvarasse, kinnisvara kallineb vastavalt inflatsioonile pikas perioodis. Eestis on see küll olnud natuke teisiti, Eestis on väga palju just neid, kes on tõenud kinnisvarale rikastunud, aga see on tingitud sellest, et Eesti tuli põhimõtteliselt Nõukogude Liidust, kinnisvara hinnad alustasid sisuliselt väga madalatest hinnatasemetest ja on nüüd kallinenud 20 aastat. Et siit edasi ilmselt enam säärast kinnisvarade hindade tõusu ees ei ole. Et kindlasti on väga palju neid, kes jätkavad investeerimist kinnisvarasse, arvates, et see on ka kõige parem sektor, kui investeerida järgmiselt 20 aastat. Aga ma oleks suhteliselt kindel, et see enam nii ei ole. Et kinnisvaraga on võimalik küll teenida, aga siis kinnisvara arendades, no heitades siis elamuid, kortermaju ja nii edasi. Et sellisel juhul on võimalik kinnisvaraga teenida, aga ilmselt enam niivõrd mitte siis lihtsa investeerimisega. Et sellise pildi siis majandusest tegin, et selline lihtsustatud skeem, et mis põhjendab ära siis, et miks peaks investeerimisega tegelema. Et ei tasu investeerida ilmselt, et siis autodes, vallas, varas, edasi, no igasugused vidinad, et mis on, et need ilmselgelt kaotavad väärtust. Mis sina arvad näiteks sellisest investeeringust nagu väärismetallid? Kas see kuulub siia, sul on siia kirjutatud muu sodi? Jah, see ei kuulu muu sodi hulka, aga mis väärismetalle puudutab, et väärismetallid säilitavad oma väärtuse, et kallinevad vastavalt inflatsioonile. See on põhimõtteliselt täpselt samamoodi nagu kinnisvara. Näiteks maahind kallineb samuti vastavalt inflatsioonile. Tegin 2013 aasta alguses, mul oli üks esinemine, siis ma tegin sellise väikse tabeli ja graafiku, kus ma siis erinevate varaklasside hinnad korrigeerisin ära siis inflatsiooniga. Et siis näidata, et mis varaklassides üldse pikas perioodis peaks investeerima. Et siin on siis kolmandana on kuld näiteks loodud, et see on siis 38 aasta jooksul, mis on siis 38 aasta jooksul. On edestanud inflatsiooni keskmiselt 1,8% on inflatsiooni järgne tootlus olnud. Üks juures tänaseks päevaks on see tootlus praktiselt olematu, sellepärast, et viimase poolteist aasta jooksul on kullahind kukkunud umbes 2000 pealt seal. 1200-1300 peale, midagi sinna kanti. Ehk praeguseks momentiks oleks kuld üsna võrdne inflatsiooniga, mis see pikas perioodis peabki olema. Samamoodi on laestastus kinnisvara USA baasil, need on kõik USA baasil numbrid. Et keskmisena siis sellises pikas perioodis sealased varaklassid, nende hind küll kohe kasvab, aga seda vastavalt inflatsioonile. Et kulda ma ei paneks muu sodi hulka, et muu sodi hulka käib siis konkreetselt asjad, mis ilmselgelt väärtust kaotab väga kiiresti. Ma näen, et kõik, mis on inflatsioonist alla, et raha on siis jah, et raha on ilmselgelt kõige halvem varaklass, kus siis pikaajaliselt olla. Et raha kaotab siis väärtust vastavalt inflatsioonile. Ja miks see nii on see, et raha trükitakse kogu aeg juurde. Et tänapäevaselt siis majandusmudelid näevad ette, et inimesed tarbivad siis rohkem ja majandus kasvab kokkuvõttes rohkem siis kui raha trükkida juurde ja kogu esineb inflatsioon. Et inflatsioon sunnib inimesi tarbima, sest et sa tead tulevikus, et sa saad sellest rahast vähem. Ja nii siis põhimõtteliselt kõikide arenud riikide keskpangad siis sellist mõõdukat inflatsiooni püüavad hoida. Mingid Aafrika riigid muidugi trükivad liiga palju raha ja selle tagajärjed on muidugi vastupidised. Sa mainisid ka, et kulla tootlus on praegu viidud nulli lähedal, aga Warren Buffett ütleb niimoodi, et sell high and buy low. Kas ei ole siis see, et praegu
kulla nii-öelda potentsiaal teda osta, võiks olla investori jaoks vastupidi hea, kohtus just praegu magada? Võib-olla, aga ma olen vaadanud kulla hinda alates 1772. aastast, siis USA iseseisvumisest vist, ma arvan, oli 72 äkki. Et kui võtta nüüd terve see periood, kulla hind, siis momendil on tegelikult kuld sellisest keskmisest ostujõust, mis nad per 1 gram või kilogram kulda sa osta saad, on hetkel endiselt umbes 3 korda kõrgemal. Et selle baasilt ma ei julgeks küll arvata, et kuld nüüd selline väga hea investeering oleks, et pikas perioodis see kindlasti ei ole, et see kaitseb inflatsiooni vastu, et juhul kui inimene ei taha muid riske võtta, et siis võib ju kulda investeerida ja ilmselt see kulla väärtus laiast vastus jääb samaks, mis sa saad täna osta, et kui sa täna saad ühe väikse kulla kangest osta võibolla ühe auto või ühe maja, siis 20 aasta pärast ilmselt on see vahekord umbes sama, aga sa ei saa selle käigus rikastada. Et läbi spekuleerimise teoorias on võimalik rikastada, aga siit graafikult on näha ka 2000. aasta kant, kus kuld oli siis jäänud oluliselt alla tegelikult inflatsioonile. Et see on selline teatavate riskidega siis kindlasti seotud, et mõneti on võib-olla selline kinnisvara on stabiilisemalt kallinud vastavalt inflatsioonile, et siin graafikul vast ei ole väga hästi näha, aga kinnisvara hind püsib siis laias laastus kogu aeg inflatsiooni lähedal aegajalt küll sellest eemaldudes, et näiteks 2007. aastal, kui oli selline USA kinnisvara boom, et siis oli mõneks ajaks liikus siis inflatsiooni teidest mõnevõrra eema. Ja siis siit ongi näha, et põhimõtteliselt on raha, inflatsioon kinnisvara ja suure eelisega on ees siis aktsialiigiks varapäestis. Jah, ja tegelikult tänaseks päevaks oleksid aktsiad nüüd üle 20 siin kallinenud inflatsiooniga võrreldes, sest see on 2013 alguses tehtud graafik, et siis oli SP500 oli umbes 1500 peal, et midagi suurusjärku sinna kanti, et nüüd on 2100. Kas see kuskil siin kandis siis? See on praktiselt peaaegu selle graafikult välja jõudumas või jõudnud. Ilmselt oleks, kui seda graafikult pikendada veidi. Et pikas perioodis kindlasti aktsiad on kõige parem paraklass kui investeerida. Aga ma julgeks öelda seda, et see momendil on kõige parem, et praegu on tegelikult üks jagu selliseid ülekuumenemise märke, kas või vaatasin siin just täna selle sama vestluse raames otsisin, et kas on autode müügis näiteks tehtud uusi rekordid, et ma varem olen pörsikah ja buume uurinud, et mis on siis kiinud seda, et enne langema hakkamist tihti autode müük teeb uusi rekordid ja ületatakse varasemad rekordid, et see on üks selline märk, et majandus on siis ülekuumenemas või siis investeerimiskeskkond on juba liiga positiivseks muutunud. Kuidas praegu siis sellest analüüsi tundus? Ma leidsin uudise 7. aprillist, et mis oli siis, see on mul siin ühel slaidil olemas ka. Leidsin selle üles, et mis on siis sellised Eesti olukord ise omustavad nähtused, et mis siis ise omustaksid pigem sellist pörsitsükli sellist hilisemat faasi, kus võita on siis juba võibolla vähem kui kaotada.
et uudis oli iseenesest selline 7. aprillist, et mõõn on möödas, uute sõiduautode müük tegi märtsis viimase 7 aasta rekordi. Et ületati siis 2008. aasta rekord. Et noh, kuigi 2008 juba börsid olid languses, siis noh, majandus endiselt veel buumis mõnda aega, nii et siis uusi automüügi rekordid veel teenitud raha pealt tehti natuke kaugemale. Ja siis võtsin sellise uudise ette, et noh, see noh, minu jaoks natuke kinnitab seda, et noh, vähemalt Eesti puhul on siis majandus suhteliselt heas seisus. Seda kinnitavad ka ülejäänud 3 punkti, mis ma siin kirja olen pannud, et investeerimisega on hakanud tänasel päeval tegelema need, kes varem ei tegelenud. Et siin noh, kas või noh, siin alguses mainisid naisinvestorite klubi, et noh, see on umbes 6 kuud tagasi startitud, et nüüd on minu andmetel umbes 1400 liiget kogunud, et see on kindlasti on märkimisväärne arv, aga see ilmselt ise loomustab seda, et investeerimiskeskkond on muutunud võib-olla liiga positiivseks, et noh, näiteks kui ma 2003. või 2004. aastal käisin LHV korraldas investeerimisseminaare, et käisin kuulamas no seal no, näiteks ütleme Andres Viisemani või Rain Lõhmust või kes seal siis pärasel kui esinesid, et siis LHV oli küll noh, tollel ajal selline arenemisjärgus investeerimispank või noh, umbes nii. Ja noh, tollel ajal oli kuulamas umbes 6 inimest, et mina olin nagu üks nendest kuu asjas. Et noh, see aastate pärast küll kasvas ja siis oli juba võib-olla sadu, aga noh, tänasel päeval on sellistel üritustel osalejaid siis kordades rohkem, et mis siis võib natuke iseloomustada seda, et inimestel on tekinud raha ülejääk ja tegelikult noh, raha ülejääk tekib tavaliselt siis, kui määrduses on kõik hästi. Siis inimesed uuesti ütleme, vaatavad siis börside suunas, et kuhu seda raha paigutada, investeerida. Aga tegelikult noh, investeerimiseks on see võib-olla kõige halvem aeg. Et tegelikult kõige parem aeg investeerimiseks oleks siis, kui inimene kaotab töö. Et ma ühes intervjus ütlesin nõnda, see lopiti välja, siis oli Delfis oli isegi uudis sellest. Et siis ma sain sealt muidugi vihaseid kommentaare selle peale, et parim aeg on investeerida siis, kui inimene kaotab töö. Aga selle on oma tööpõhi all, et siis kui tööpuudus suureneb, inimesi koondatakse, vallandatakse, siis inimesed peavad ka oma investeeringuid müüma, et siis raha vabastada elamiseks näiteks. Ja sellest tulenevalt on siis tegelikult vastupidine tegevus oleks just kõige parem, et sellel hetkel võiks hoopis hakkasid osta siis. Et nõnda. Siis mis ma veel Eesti puhul vaatasin, et siin ehitatakse kaubanduskeskusi. No, kas või täna tuli uudis, et Pro Capital ehitab uue kaubanduskeskuse, mis siis kuskil siin ülemiste kanti. Meepko ehitus sai selle ehituslepingu, mis oli 70 miljonit eurot selle maht. Ja siin on mitmeid teisi kaubanduskeskusi samuti kerkimas, et kas või siin Tamsaarel on kerkimas uus kaubanduskeskus, et ilmselt siis börsitsükli tippu võib tähistada see, kui need keskused valmis saavad, et siis tasub nagu selle silma peal hoida, et kui kaugel on ehitus, et siis et samamoodi oli noh, Solaris oli eelmise kriisi ajal, et sai valmis täpselt siis, kui kriis oli alanud, et nii kipub selliste suurte ehitiste puhul tihti olema, et saab sellega möödades vaadata kaugel olema. Et praegu tundub, et sinu analüüste järgi, kas sul on selline tunne, et tegelikult majandus on jõudnud siis nii-öelda oma tippudeni? Jah, mingil määral, aga see tõus börsidel võib isenest veel edasi kesta, et siin on mõned asjaolud, mis võivad seda börsitsüklit pikendada. Et see on näiteks siis Euroopa keskpankade poolt rahatrükki näiteks, et see vabastab Euroopas 60 miljardit eurot iga kuu. Kokku on selle maht 1,1 triljonit, kuni see on nii-öelda see rahatrükki programm. See kestab kuni 2016 aasta septembrini, mis praegust plaani järgi.
ja selle käigus lihtsalt vabaneb nii palju raha, ostetakse tagasi siis võlakirja investoritelt. See tähendab, et kuskil investoritel tekib vaba raha. See omakorda otsib siis järgmise investeerimisvõimalusi ja investeerib näiteks aktsiatesse muulgas, mis tähendab seda, et varade hinnad selle tagajärjel võiksid tõusta. Aga siis, kui see tagasiost, see ütleme, rahatrükk ära lõpeb, siis on sellel vastupidine efekt ilmselt. Et küsimus on selles, et kui kaua see rahatrükki programm kestab. Ja ma arvan, et turud võivad minna langusesse, aga kuna ilmselt läheksidki langusesse umbes 6 kuud enne seda, kui see rahatrükki programm läbi saab. Et küsimus on selles, et kui kaua see kestab. Ja kuna selle rahatrükki programmiga on eesmärk on iseenesest tekitada inflatsioon Euroopa Liidus, et selle aasta eelselt Euroopa Liidus oli deflatsioon, jaanuaris kuskil miinus 0,3%, see on väike deflatsioon, aga eesmärk on 2% inflatsiooni saavutada. Ja on öeldud, et raha trükitakse nii kaua, kuni see eesmärk täitub. Ehk ma selle baasilt prognoosiksin seda, et rahatrükki programm kestab kauem, sellepärast, et siin pooledest aastaga ei saavutata veel seda inflatsiooni eesmärki, mis tähendab seda, et börsitsükkel võib kesta kauem, mis muidugi võib veel negatiivselt mõjutada. Börs on see, kui USA's hakatakse tõstma intressimäärasid, et viimased indikatsioonid on sellised, et seda hakatakse sellel aastal tegema. Ja kui seda hakatakse tegema, siis see võib omakorda põhjustada hoopiski börside siis languse või vastupidise spiraali. Et praegu on see, et intressimäärad on null. See tähendab seda, et üks pank saab teiselt laenata sisuliselt null intressimääraga. Näiteks me vaatame, et 0,2%-iga üks pank laenab teisele raha, siis üks pank on näiteks võlgu 100 miljonit, siis intressidena tuleb tagasi maksta näiteks 200 000 eurot aastas, et ei ole probleem võib-olla. Aga kui intressimäärad nüüd tõusevad kuhugi kõrgemale, nullist natuke rohkem erinevaks, näiteks 2% peale, siis võib selguda, et hoopis pangal A, kes on pangal B raha laenanud, et ta ei suudagi üldse tagasi maksta ja on suurtes raskustes ja siis võib selguda see, et kui palju on sellised varjatud luukeresid majanduses peidus. Ja sest need hakkavad järjest välja tulema kiiremini. Jah, et siin on veel 2 suurt varaklassi, mis on viimase nüüd aasta või pooledest aastaga kõvasti liikunud, et on üks on ütleme siis selline valuuta, et euro dollari vastu, et dollar on väga palju tugevnenud. See tähendab seda, et kuskil on mingid ettevõtted ja ka pangad, kes on selle tulemusena väga palju raha kaadanud. Lihtsalt praegu on keeruline öelda, et kes ja kus, sest et kindlasti on sellised panku, kes on raha laenanud sisse euros ja annud välja dollaris. See tähendab seda, et vara on vähem ja tagasi maksma peab rohkem. Et säärased riske on ka üks jagu. Ja samuti on see, et naftahind on nii palju odavnenud, et see teatud turuosalistel tekitab, pankrutistab teatud turuosalisi ja see lainena jõuab kõikide teisteni ka. Küsimus on selles, et läbi mitme ajale, et siin Eestis võib-olla mõjutaks, ütleme, näiteks Viru keemiagrupi omanik, et naftahind on langenud ja kui nemad muutuksid maksevõimetuks, et siis kaudselt see jõuaks ka ütleme Eesti pankadeni ja sealt edasi järgmiste inimesteni. Nende puhul see võib-olla ei juhtu, sest nad on piisavalt hästi kapitaliseeritud, aga põhimõtteliselt. Ma tean, et sul on veel see slaide, et kuidas sa aru saad, et kas majandus on ülekuumenenud või kas majandus on ülehinnatud või alahinnatud, et äkki sa veel näidata mõned slaidid? Jah. Või mille järgi, mis on need indikaatorid, mille järgi sina vaatad, et kus me praegu paikneme? Et sellised kaks kõige põhilisemat suhtarvu, mida siis vaatan, on siis hinna- ja raamatupidamis
väärtuse suhe, et kui see läheb väga kõrgele, et siis see räägib sellest, et börsid on võib-olla pisut ülehinnatud. Ja teine on siis B-suhe, et kaks kõige lihtsamat siis suhtarvu, et on nende kohta ka slaid, ma kohe siis võin enda näidata. Jaa, et siin on tekinud mõnda küsimust vist, et saan oma mikrofoni vähenselt olla lihtsalt, et nüüd on inimestel juba hea küsimus täis, et siit on just küsimus, olas valmis? Jaa. Mul on kaks küsimus tegelikult, et ütlesid, et üürikinnisvara ei ole just nagu väga investeerinud, aga mis te arvate üürikinnisvarast? Ja teine küsimus on, et kuidas teie käitute ajal, kui te näete, et oleme jõudnud sinna tippu, et kas te ostate sellist müügioptsioon või mis on nagu teie käitumises olukorras, kus praegu tulu toimub? Okei, püüan mõlemad küsimused milles pidada. Esimene siis, et üürikinnisvara on, ma arvan, et suhteliselt mõistlik investeerimiseks iseenesest, muidugi kui kinnisvara end peaks odavnema, siis on sellel omad riskid, aga üürikinnisvara puhul tuleb samuti hinnata seda, et kinnisvara vajab teatav määral uuendamist, et tinglikult ütleme see üüri osa on see osa, mille baasil kinnisvara omades saab nii-öelda rikastuda, et see baas kinnisvara isenesest selle väärtus ei kalline ajas või see kalline vastab inflatsioonile, aga üüri osa isenesest annab tegelikult võimaluse jõukust kasvatada, et ses osas üüri kinnisvara on veidi nagu parem, samuti on ütleme maa, kui ta genereerib veel mingit rahavoogu, et see natukene tõstab kinnisvara tootlust sellel graafikul, mis ma näitasin isenesest. Et see suhtes, et välja renditav kinnisvara on kindlasti parem kui mitte välja renditav. Ja teine küsimus oli... Kuidas te käitate selle olukorras, et on kuum ja kas te ostate sigem müügioptsiooni? Jaa, et 2007. aastal, kui börsid olid päris kõrgel tasemel või 2007. oktoober, siis mu turunägemus oli muutunud väga negatiivselt turgude suhtes. Ja esiteks ma müüsin maha kõik investeeringud praktiliselt ja mingil määral hakkasingi panustama turgude languse peale. Aga siis ma leidsin, et see ei ole vist väga mõistlik tegelikult üritada languse peal teenida. Et kui sa panustad oletama kogu rahaga languse peale, siis 100% tõusu. Tähendaks kogu vara kaotamist ja võita, kui hinnad kukuksid nulli, on ainult siis 100% on võimalik kahekordistada põhimõtteliselt. Aga palju parem variant on see, kui lihtsalt oodata, kui hind läheb näiteks 2-3 ja see järel osta, et see on riskidega kaalutult on palju mõistlikum. Ehk ma eelistaksin pigem olukorras, kus inimese nägemus on turgude suhtes negatiivne, on siis oodata, hoida siis raha tagavara ja osta siis, kui hinnad on juba väga soodsad, siis erinevaid aktsiaid näiteks ja siis teenida kordades. Et languse pealt teenimine on selline alati selline väga sellest so-so tegevus, et raske on prognoosida, kui kaua boomid kestavad ja kui kõrgele hinnad tegelikult võivad liikuda. Näiteks kui hinnata mingit ettevõtet, hindad, et see ettevõte on meeletult ülehinnatud, aga miski ei ütle seda, et see ei või veel 2-3 korda näiteks kallineda. Ses suhtes ma pigem soovitaks langusele panustamist vältida ja tulule igatel kõige hindade tõusust. Okei, väga
Ma arvan, mul kaks küsimust on veel ja siis teemegi küsimuste vooru. Panen mikrofoni ringi käima, inimesed saavad sulle küsimusi küsida. Ja pane küsimus kirja, kui teed kohe mingi küsimused, siis tuleme mikrofoni teevad saad küsida. Aga võib-olla lähme siis tänase ürituse pealkirja on, kuidas võita börsihaid. Et võib-olla sa ei ole küll võitud, aga sa oled esi 20 hulka pääsenud, ma arvan, mitmeid kordi. Et äkki annaksid mõned siis sellised nõuanded, et kuidas võita? Kui sa oled 20 hulka? Jah, et mul natuke tekis enne küsimus ka, et mis see pealkiri tähendab, et mis soovitusi peaksin seal siis jagama, et kas see puudutab aktsiamängu või mitte. Aga mis sellised aktsiamänge puudutab, siis seal on küsimuseks eelkõige see, et kuidas siis võtta võimalikult palju riski, et kuidas seda siis aktsiamängu ajal saavutada, et selleks peab otsima siis need aktsiad, mis hästi palju liiguvad, mida laksed palju liiguvad on, näiteks majandustulemused, siis osta, nüüd enam müüa ei saa, alguses kui LHV see aktsiamäng alustas, siis sai ka langusele panustada, ehk nüüd saab ainult siis, võib saaksid osta, siis osta näiteks neid ettevõtteid, mis siis näiteks jätavad majandustulemusi või siis osta neid aktsiaid, mis hästi palju liiguvad, et põhimõtteliselt on üks kõik ju, kas et ei oma niivõrd tähtsust, et sellel mingi selline põhjus oleks ka peasi, et see liigub palju, sest et aktsiamängus on eelkõige tähtis, et sul oleks võimalus võita, et sa võid ka kõik raha kaodata, see on üks kõik mõneti, sest et aktsiamängus sa ei pea seda vahet kinni maksma päris elus sa pead. Ja kindlasti mitmesugused võimendusega instrumentid, mis päris palju liiguvad, et nendega tehingud on tavaliselt siis ka aktsiamängu võitja saatuse otsustanud. Küsimus on selles, et kes kõige rohkem riski saab enda portfelli ja kelle risk siis juhtumisi realiseerub kõige paremini parasjagu. Kas see on siis ikkagi väike osa on seal ka nii-öelda õnne? No õnne kindlasti. Mingil määral. Ei see oleneb muidugi kaupletest, et siin Lauri Meid on kaks korda aktsiamängu võitnud ja Marat Kasparov on kaks korda võitnud. Et nad on nüüd natuke erinevad selles, et nad ongi siis, et päevasisest tehingute tegijad, et see nendele sellises aktsiamängus annab sellise selge eelise. Aga mis sa küsisid? Su küsimus oli praegu, mis saad sa korrata? Mul oli meie kuulma siin. Minu küsimus oligi, et... Mis ma küsisin? Kirjim tagasi. Oligi, et kuidas võita börsihaid ja sealt edasi me läksime sinu aruteluga. Kas oli õnne see suur? Jah, tahtsin selle juurde jõuda. Minu jaoks aktsiamängus osalemine on see, et põhimõtteliselt on aktsiamängu võitmiseks vaja umbes, tavalisel aastal umbes 3 õnnestunud tehingut. Ehk siis, kui teha 3 tehingut järjest, siis mis siis, kui aktsia võiks liikuda plus miinus 10%, ütleme, see on 50% tõenäosust, et on positiivne, 50% negatiivne, siis 3 järjestiku tehingu, et need kõik on edukad, tõenäosus on 1-8 ja põhimõtteliselt, kui sa osaled aktsiamängus, kus on umbes 2000 osalejat ja sinu võidusants on umbes 1-8, siis ma arvan, et see on väga tugevalt üle keskmised, et mina olen põhimõtteliselt sellisest lihtsast matemaatikast lähtunud aktsiamängus osaledes, et ja siis tulemus tuleb nii, nagu ta tuleb, et küsimus on lihtsalt sellest, kuidas saada palju riski, et see on aktsiamängu selline põhireegel, et ilmselgelt mõistlike riskidega ei ole võimalik aktsiamänge võita, et seal tulebki teha sellised tehinguid, kus sul tegelikult ei ole aimu, et kuidas tehing võib olla tegelikult välja kokku. Et aktsiamänguks, aga praegu oled sa oma elus mõinud päris vist järgmisele tasemele, investeerimises, kui tohib nii-öelda, et kas on tõsi, et sina oled olnud praegu Eesti siis
esimese erainvesteerimisfondi, mis on siis nagu kõrgema riskiga kui tavaliselt fondid, mis pankade poolt üritada? Et noh, rõhutaksin, et tegu ei ole fondiga, tegu on investeerimisfirmaga. Et investeerimisfirmale küll rakendub alternatiivfondide direktiiv, mis tähendab, seisneb siis kohustuses registreerida investeerimisfirma finantsinspektsioonis. Finantsinspektsioon iseenesest järelevalvet tegevusele ei teosta. Küll aga tuleb kord aastas anda siis finantsinspektsioonile ülevaade investeeringutest, et mis varaklassides on, mis investeeringud. Et võib-olla saaksid rääkida, et mis on see idee ja mõte, et miks sa oled siis Etanol varahaldus AS sellise ettevõttel olnud, et mis see on nii-öelda sinu taotlus selle ettevõttele? No, miks see sai tehtud? Ühelt poolt sellepärast, et praegu sellised rakendatavad investeerimis- ja kauplemisstrateegiad, mis on siis seisenud selliste mitmesuguste turu ebaefektiivsust ärakasutamises. Et nendega on võimalik kasutada oluliselt rohkem kapitali, kui endal on. Et see oli võib-olla selline põhi nagu põhjus, miks see investeerimisfirma siis tehtud. Ja teine on muidugi see, et siin aja jooksul on mitmed inimesed iseenesest pöördunud minu poole, et soovinud, et ma näiteks nende raha ka siis haldaksin, aga ma ei ole saanud seda teha, et ma seda esiteks selline seadusandus ei lubagi päris nii lihtsalt nagu teha, et siis nüüd selle aasta, no see on üsna värsket siis alustanud investeerimisfirma, et sai siis korrektselt alustatud, et siis see formaadiga. Võib-olla saad natukene rääkida sellest strateegiast seal vähemalt, et mis on see sinu strateegia nägemus, et kuidas siis seda tootlus jahtida. Ma äripäevast lugesin, et üle 26% on see eeldatav või oodatav tootlus. See on siis selline äripäeva välja mõeldud või see on sinu enda sisemuses ka selline ootus? Et parandaksin seda lauset, et tegu on eesmärgiga. Et ma ei tohi niivõrd kasutada sõna ootus ega prognoos. Ega lubatud. Jah, et tegu on siis sellised ootuse eesmärgiga, mis on seatud. Et ma arvan, et iga ettevõte võiks ja peakski seadma mingi sellise eesmärgi. Et mis on siis tegevuse eesmärk. Et omal ajal, kui Hansapank tegutses, et Hansapankal oli minu teada eesmärk kasvatada oma kapitali keskmiselt 20% aastas. Päris paljudel Eesti ettevõtetel sellised konkreetsed eesmärke ei ole olnud. Ja ma leian, et palju edukamad on olnud need, kes on sellised eesmärgid välja öelnud. Et ehk siis näiteks Hansapank on selline positiivne näide ja on sellised võib-olla mitte pöörise ettevõtteid veel, kellel on sellised kindlad nõuded või eesmärgid oma kapitali tootluse osas seatud. Et sellest tulenevalt on selline eesmärk. No, osaliselt eks see põhineb ka teataval määral võib-olla sellisel teatud hinnangutel, et mis võiks olla saavutatav. Aga tuleb siis ka arvestada, et börsil nii investeerimise kui kauplemise puhul on alati märkimisväärsed riskid. Ja kui etal varahaldus tegeleb päris keerukate kauplemise investeerimistrateegiatega ja seal hulgas näiteks optsioonide väljakirjutamisega, siis teatud kas või võib-olla näiteks turuvapustused, kui nad tabavad ootamatul hetkel, võivad pilti üks ja kui muuta. Et selles suhtes on väga keeruline mingit lubadusi anda, et seda ei peaks kindlasti tegema. No, näiteks, et ei saa ette näha seda, et kui terroristid saavad enda kätte tuumapommi ja lasevad New Yorki õhku näiteks või paar ruutkilomeetrit sealt. Et kindlasti saarane risk
kõik võib päris palju pilti teatud juhul muuta, et sellest tulenevalt on ka Etalon varahaldus on oma tegevuse jaganud siis tütar ettevõtete vahel, et isegi kui oleks väga halb positsioneering parasjagu, näiteks siis optsioone kirjutatud välja või kuidagi juhtumisi kõige halvem positsioneering, et siis selliste mingite vabustuste korral, olgu see maavärin või vulkaanipurse, meteoriit, tsunami või mis iganes, et siis ei jääviks mitte kogu ettevõtte korraga, vaid siis äärmisel juhul näiteks üks või ütleb üks tütar ettevõtetest või ettevõtte põhimõtteliselt kontserniks ikkagi püsima. Et seal tulenevalt on siis Etalon varahaldusel selline kontsernistruktuur kolme tütar ettevõttega. Kas sa saasid natukene lahti, võib-olla lihtsustatult lahti võtta see strateegia või investeerimisstrateegia, mida te Etalonis kasutate? Et kuidas te siis seda tootlust seda oma eesmärki hakkate püüma? No üks selline oluline võib-olla tegevussuund on optsioonide väljakirjutamine, mis siis mille puhul riskid on näiteks see, et igasugune turunärvilisuse kasv on isenest riskiks ja seal mängib rolli siis, et milline on see ebaefektiivsuse määr, mis parasjagu börsidel on, et kui turud on praegu tõusus, nii nagu nad praegu on ja suhteliselt stabiilised, siis tegelikult optsioonid on ka hinnatud üsnagi õiglased. Ma läbi ajal olen kogu aeg üritanud erinevate varadele leida sellist õiglast hinda, siis hindamismudelid ja muud saan, et põhimõtteliselt üritame, et minu jaoks optsioonide välja kirjutame tähendab näiteks seda, et kui ma tänasel päeval võib-olla leian, et ütleme siin kõige lihtsam näide, et Microsoft aktsia, selle kool ja put korraga välja kirjutades oleks võimalik saada turult näiteks 60 senti ja sellisel rahulikul turul võib-olla õiglane hind on 59 senti, ehk ei ole nagu mingit mõte, et seda tehingut minna tegemast, et see kasumimarginaal oleks seal niivõrd väike ja oleks märkmisväärne risk, et kui turud muutuvad närvilisemaks. Nüüd kui turud muutuvad närvilisemaks, siis optsioonid hinnad kallinevad kohes, et näiteks samad kool ja put korraga näiteks hakkad maksma 80 senti. Ja samal ajal õiglane hind ka tõuseb, et tõuseb näiteks 70 sendi peale. Sarane olukord on siis minu jaoks juba oluliselt atraktiivsem tehingu tegemiseks, et siis on juba 10 sendine kasumimarginaal teoorias vähemalt olemas. Mis on nüüd riskiks on see, et turud muutuvad veel närvilisemaks ja veel rohkem kõikuvamaks. Ja need samad kool ja put korraga näiteks kallinevad 1,1 dollari peale. Ja õiglane hind tõuseb ka siis ilmselt, ütleme, 90 sendi peale, mis tähendab, et tegelikult see kasumimarginaal oleks just kui suurem, aga kui seda sama tehingut teha liiga vara rahulikul turul, siis see võib siiski tähendada kahjumit. Mis sa sellises olukorras teed, kui peaks midagi sellise võtama? Mis su strateegia ette näeb, et nüüd sa läksid positsiooni sisse, võtsid 80 senti preemiat, mis? Ütleme 90 siis selles näiteseks ja 80 õigla sinnaga. Ja nüüd siis turud muutusid tegelikult volatiilsemaks. Ütleme, et õigla nüüd tõusis 90 sendi peale, aga turul on 1,10. Ilmselgelt sellised juhul ei ole mõte, et siis antud seda positsiooni võib-olla otseselt sulgeda näiteks, aga siis peab seda näiteks tähtajani hoidma, et saada siiski see marginaal kätte, aga kokkuvõttes võib tähendada siis antud konkreetses tehingus muidugi kahjumid siis. Aga kui nüüd tähtajagi jõuab kätte, kas siis, mis sa selle juhul teed? Kui tähtajagi jõuab kätte, siis saab ju positsioonist välja. Välja saab ka igal suvalisel hetkel liikuda, kui on selline soov. Aga praegusel turul tegelikult sellised pikalise optsioonema välja kirjutada ei julgekski, sest et igasugune närvilisuse tõus pikaliste optsioonide hindu oluliselt tõstaks. Ehk praegu saabki tegutseda tegelikult sellistes lühialistes tehingutes ja seda käinud sellisel juhul, kui esineb sellist lühialist turbulentsi. Kui palju sa siis Etalonis, te teete oma vennaga koos, kui ma arvasin seda? Jah, et oleme siis, et vastutusvaldkonnad jaganud oma vahel ära, et tõin on vastutav siis sellise administratiivse
juhtimise ja korralduse eest ja siis mina investeeringute juhtimise eest. Et siis kui palju on teil siis paigutatud just optsioonidesse ja palju te tegelikult hoiate ka alusvara aktsiates? Kas on mingi selline proportsioon ka ette nähtud või mõeldud? No meil emissioon oli 21. mail, et investorite poolt raha laekus umbes suurem osas 25. ja 26. mail, et praeguseks oleme tegutsenud siis laastastus nädala, et praegu ei saa rääkida sellest, et mis on senimaani tehtud, aga ma sain aru, et su küsimus on natukene suunatud sellest, et mis on planeeritud osakaalud. Ja mis on planeeritud osakaal tulevikus selle portfeli nagu jaotuse mõttes? Et meil selliseid reegleid nagu fondidel näiteks ei ole, et tohib investeerida 5% ühte väärtpaberisse või ühe väärtpaberiga seotud väärtpaberitesse. Et eelkõige püüame teha seda, mis on mõistlik. Ja see sõltub nüüd, et mis võimalusi turud pakuvad. Aga noh, põhimõtteliselt selline optsioonide välja kirjutamise äri seisneb laastastus selles, et tuleb ka hoida rahareserve ja need võivad küll olla investeeritud, aga noh, praeguses keskkonnas võib-olla ei ole väga mõistlik enam tingimata investeerida, kus investeerimisvõimalus on juba suhteliselt vähe, siis atraktiivsemaid. Need küll on, aga neid on vähe. Et noh, ma ise võrdleks meie tegevust nagu mõneti sellise kindlustusseltsi tegevusega, et kui ütleme tavaline kindlustusseltsi on vara on 100 miljonit ja kirjutab välja kindlustuslepinguid 30 miljoni eest, et siis optsioonide välja kirjutamine on sarnane nagu kindlustuslepingute välja kirjutamise, sest ja nüüd kindlustusseltsi kasumus on nüüd sellest, et kas juhtub õnnetusi nüüd rohkem või vähem kui selle 30 miljoni eest. Kui juhtub 35 miljoni eest, siis on 5 miljonit kasum, 25 eest, siis on 5 miljonit kasum. Meil on aga see, et kui vahepeal optsioonid näiteks kallinevad, turg muutub närvilisemaks ja optsioonide hinnad tõusevad selle tõttu kõrgemaks, siis juhul, kui meie vaheksime näiteks, meil on 100 miljonit kapitali, 30 miljonist on välja kirjutanud optsioone, siis need optsioonide hind võib näiteks kolmekordistada. Mis tähendab seda, et optsioonid maksavad 90 miljonit ja oma kapital on 100 pealt vähenenud 40 peale. Mis tähendab seda, et kui meil enne oli 30% just kui optsioonides, siis nüüd meil on 225% rahast. Ja võimendus on kasvanud üle pea. Et see on ka viis, kuidas sellist tüüpi investeerimisfirmad või riskifondid ka pankrotistuvad, et ei osata sellist riski manageerida. Et sellest olukorrast siis, et see olukordi peab siis oskuslikult manageerima ühesõnaga. Meie tulemus ei sõltu ainult sellest, mis juhtub lõpphetkel, vaid ka sellest, et mis toimub vahepeal. Ja see teeb meie tegevuse siis oluliselt keerukamaks, kui on näiteks tavalise kindlustusseltsi tegevus, kelle tulemus sõltu vajutud sellest, et mis juhtub lõpphetkeks. Et meil on oluline see, mis juhtub vahepeal ka. Okei, et kui küsiks vahepeal sellise küsimus, et mis sa arvad, kas sa oled meie rikas? No rikas on üldse selline sõna, mida võiks mitte kasutada. Ja selline mõistlik sõna kasutamiseks on jõukus. Ja jõukus sõltub eelkõige juba sellest, et millised on inimese kulutused. Ja noh, millal on inimene jõukas, et noh, see on ikka inimese enda defineerida. Aga noh, üks selline kriteerium võib olla see, mida ma olen siin kuulnud, et on ka teised Eesti ettevõtjad, näiteks Raivo Hein on toonud välja samuti samasuguse põhimõtte, et noh, jõukas oled siis, kui su vahenditest jätkuks su põhimõtteliselt elu lõpuni, et siis on juba piisav kapital kogutud. Aga see sõltub alati inimese kulutustest, kes elab säästlikumalt, temal on sellise
sellist laadi jõukuse saavutamiseks on vaja vähem kapitali, aga inimene, kes tahab elada väga luksuslikult, temal on ilmselt vaja siis teenida märkimisväärselt rohkem, et siis sellist elustiili kogu elu vältel võimaldada endale. Et see on minu arust selline jõukuse nagu mõõdupu, et see sõltub siis mõneti nagu ka kulutuste suurusest. Ja sa tunned, et antud aja hetkel oled sa jõukas? See on nii ja naa, et tahaks loota küll, et ei leia tulevikus aset sellised negatiivseid sündmusi, mis seda pilti võiks nagu muuta, aga ma lahest aastus selle küsimuse jätaks nagu vastamata, et küsimus on selles, et kas inimene saab tegeleda sellega, mida ta tahab tegeleda, et ja ütleme rahalised vahendid ja üldse investeerimine, et miks sellega võiks tegeleda, ongi üks viis, et kuidas siis inimene saaks tegeleda sellega, mida ta tahab, millega ta tegeleda tahab, et nõnda võib vastaks. Ma tean, et peale investeerimise on sinu üks soovidest ka jalgpalli mängimine, et kas sa endiselt mängid jalgpalli mõnes liigas või on sul see kirg endiselt olemas? Jah, et ma siin mängisin, mul oli siin väike kihved oli, et juba ammu sõlmitud, et 30. eluaastaks jõuda Eesti koondisesse selline nagu näljaga pooleks kihvedu, et kasti koinaki peale, see on juba 10 aastat tagasi sõlmitud ja siis 2011. aastal, siis vanuses 27, ma siis lõpuks asusin seda siis üritama, et viimase 3 aastaga, et mul see ei õnnestanud, et ma võin öelda, et 3 aastaga koondisesse ei jõudnud. Ilmselgelt ma jalgpalli mõttes olen täielik amatöör endiselt, et olen mänginud teises kuni neljanda liigani. Küll ma arvan, et 3 aastaga märkimisväärset arengut teinud, aga mänginud mul ka amatöör koondises, et olen saanud vähemalt Eesti seda vormi korraks selga tõmata, aga see on hoopis nagu teine, et praeguseks hetkeks on see naljaga sõlmitud kihvedu siis oma lõpptähtaja juba tähtajani jõudnud ja momendil eriti ütleme siin sellise etana varahalduse startimisega seoses, et siis ma tegelikult momendil hindan, et ma olen hetkel veidi füüsiliselt vormist väljas, et pigem momendil ei tahaks füüsilise võimeid testida, aga ilmselt kui kuu aega vahepeal tervist taastada, et siis ma jälle mängiksin ja teeksin sporti edasi. Mul on viimane küsimus, siis ma annaks võib-olla veel kellegile küsida, et mis sa teed peale investeerimisele, et mis on sinu muud hobid, et jalgpall oli see 30 aastasel, et mis sul veel meeldib teha, kui ma elus viga tagasi? No mul selline hiilisem lubadus on, see on enda selline sisemine lubadus, et tahaks tegeleda teadusega teataval määral vanusest 40 ja tahaks, et oleks piisavalt vahendid, et sellega tegelemist oleks võimalik ka finansseerida ise, et praegu selline suuremad sellised uurimisprotsessid on väga kapitalimahukad ja reaalsuses neid ei ole võimalik teostada, kui sa ei suuda seda ise finansseerida. Et see on üks minu selline motivatsiooni allikas, miks siis veel nagu märkimisväärselt ma sooviksin kapitali kasvatada. Et siis sellisteks teadustegevuseks raha teenida, et see oleks võimalik. Et muus osas, kui elada sellist mõõdukalt rahuliku elu, siis ilmselt võiks kapitalist praegu ka piisata, et ei peaks ekstra juurde rabelema, aga kuna eesmärk on ka sellist veel ka sellist teadusvallas ühteist korda saata, siis
siis see motiveerib mind ka raha juurde teenima. Ja mis suunas teadus, kus sul on mingi uurimustöö juba ka mõttes, mis sa oled pikka aega mõelnud, et sa tahasid nagu tõestada või siis uurida? No, üks selline valdkond on seotud elektromagnetismiga, mis mul on mõned sellised uurimisvallad, mida ma tahaksin täiendavalt uurida, mis ma arvan, et ei ole piisavalt uuritud, mis võiksid märkimisväärselt kasu tuua. Samuti sellised energeetika ja mateeria uurimise valdkonna, mis on väga kapitalimahukad. Eks see näis, et kui see aeg kätte jõuab, et kas ma siis sellega tegelema ka hakkan, aga mingil määral ma seda kindlasti plaanin teha, aga pigem 10 aasta pärast. Väga hea. Et mina sain väga palju heid küsimusi, ma loodan, et ka kuulejad. Viimane slaid, et sa võiks seda slaidi näha? Jaa, et slaid on siin pikemalt aeg üleval, mida inimesed vist tahavad seda B-suhte slaidi näha. Aga endal mina olen seda slaidi näinud, et mina ei ole näinud. Aga äkki ei saa teist rahti, mis seal on? Et siin on siis aktsia raamatupidamisliku ja börsihinna suhe USA SP500 indeksi puhul viimasel 10 aastal. Et ehk siis praegu aktsiat maksavad keskmiselt see on 2,9 korda rohkem, kui on aktsia raamatupidamislik väärtus. Ja siis tasub vaadata, et mis see on ajaloos on. Et see on viimase 6 aasta selgelt kõige kõrgem tase. Ja tase on jõudnud siis sinna maa, kus on 2007-2008 oli tipp. Et selle baasilt võib arvata, et aktsiad on juba suhteliselt kõrgelt hinnastatud. Et ma selle puhul küll näiteks ühte teist slaidi selgituseks. Et see on nüüd SP500 500 indeksi aktsiate raamatupidamislik väärtus. Ehk siis see eelmine suhtarv on siis aktsia hinna ja raamatupidamisliku suhte jagatis siis. Ehk kui praegu 2100 on SP500, see jagatud 700, see on seal 720 midagi säärast. 726. Et see on siis selle suhtarv. Et isenesest see iseloomustab siis seda, et miks ma seda ka näiteks on see, et ettevõtete sisemine väärtus tegelikult põhimõtteliselt kogu aeg kasvab. Aga börsihind on siis hästi kõiku, et sisemine väärtus küll kasvab ja sisemine väärtus küll kahaneb kriisi ajal, aga põhimõtteliselt mõdu järjest kasvab ja börsihind siis kõikub. Et see on siis see väärtus tegelikult, et mida me siis ostame tegelikult ostes aktsiaid, et tegelikult ostame sisemist väärtust ja maksame sellest alati rohkem, kui me nii-öelda peaksime. Ja sealt võtame siis riski, et see kõrgem turvahind võib kõikuda, aga sisemine väärtus üldiselt ajas kasvab, et seega pigem tasuks investeerimisega tegeleda. Et siin panin ka sellise perioodid võrdluses eelmise tsükliga. Et praegune börsitsükkel on see väike must osa, mis seal on graafiku all paremal. Et see on see ajaline kestus, mis on praegune kasumite kasvu periood on siis pikemalt kestnud kui 2003-2007. Ehk siis, et kui viia see lõik siia, siis te peaks olema siit natukene pigem. Jah, et ma siin selle graafiku all siin panin praeguse tõusutsükli pikkuse. On siin võrduses see alumine roheline, et selle väiksi jupi võrra on see olnud pikem. See on samuti seal alumised graafikud siis ka näha. Ja midagi tasub kindlasti arvestada on see, et
et enne lähevad börsid langusesse, kui siis kasumid kahanevad. Et umbes 6 kuud on tavaliselt see, et enne seda hakkavad börsinad kukkuma ja seejärel tulevad siis kasumid tulevad järgi. Et kui näiteks tänasest päevast hakkaksid börsid langema, siis ilmselt võib oletada, et kuskil kuu pärast ka kasumid kukuvad. Et ma näen, et see ots on nagu suuna alla võtnud, et kas see võiks olla mingisugune märk või indikatsioon, et turud võiksid tossu välja lasta? Seda ei peaks võtma vist liiga tõsiselt, et tegelikult peaks praegu jätkuvalt kasumit kasvame avatumis väärtus suurenema, aga miks see võib olla vähenenud, on võib olla aksete tagasiostu programmide tõttu ja dividendide maksimise tõttu, et see võib olla langetanud seda hinda seal, aga ma ei ole päris kindel, et kas see on ikka täpne, et võib olla see tegelikult ei ole sellist kurssi alla poole, aga ma sellised leheküljelt nagu multiple, mis sellised asju arvutab, ma sellise graafiku siis võtsin. Väga muljet avaldav graafik. Et võib-olla on veel kelle küsimus, kui ma tean, et siin käsi on seal üleval, et ma lihtsalt siin sotsus. Et küsime ühe küsimuse, siis anname teistele ka. Aitäh! Selline küsimus, et kui me siin rääkisite efektiivsusest ja ebaefektiivsusest, kuidas nii investor kui ka spekulantiliselt on kaks just seda taga ajada, et küsiksin nagu turgude ebaefektiivsuse ja efektiivsuse kohta, et tundub, et ma küll ei tea, on sõike veel ainus, et Burkina Faso turg on natuke ebaefektiivse kui New York oma näiteks. Et kas oleks mõistlik siis sellised ebaefektiivsed turgi vaadata või kuhud ise investeerida ja mis seda turgu teha? Tänan küsimusest, et selliste X regioonide turudega on muidugi see, et usaldusväärsus on suureks probleemiks. Et turg võib olla küll ebaefektiivsem, aga see tähendab, et seal on võimalik rohkem teenida. Sest ettevõttes näiteks varastatakse, kas siis ettevõtte juhid näiteks omandavad seal vara või kandivad seda kuidagi siis raha välja. See ise loomustab näiteks Horvaatiat, Bulgaariat, Rumeeniat, paljusid Ida-Euroopa riike, kus on selline käitumismaneer on üsna nagu tavaline. Turud võivad olla küll ebaefektiivsed, et võid vaadata, et B-suhe on sul võib-olla mingil ettevõttel 5 näiteks, mis võiks nagu normaalse hinnangu järgi olla suurepärane ostukoht ja suurepärane ettevõtte, kui investeerida, aga headus see tegelikult nii ei ole. Ja ehk väga oluline on see, et see turg, kui investeerida, oleks piisalt usaldusväärne. Et kas või usaldusväärsuse probleem on siin Eesti turul samuti. Et Eesti ei ole selles suhtes ka mingi väga ilus näide, et mitmed Eesti börsiettevõtted käitumismaneerid ei ole minu jaoks ka vastuvõetavad ja praegu, kui ma jätkuvalt käin Baltika vastu, käin kohtus, et on selline väike juhtum sellega seoses, et esimesest kohtudistantsist on tulnud ka otsus, et põhimõtteliselt meie süüdistus oli seisnes selles, et Baltika manipuleeris oma väljaütlemistega, luues eksliku pildi turu jaoks. Ja esimese astme kohtuotsus oli küll selline, et turumanipulatsioon on küll karistatav karistusseadustiku järgi, kuid mitte tsiviil õiguse järgi. Ehk sisuline otsus oli selline, et kui sa sooritad Eestis turumanipulatsiooni, siis siin võitakse küll vangi panna, aga kahju sa kompenseerima ei pea ja tulu sa tagastama ei pea. Et see on see, mida siis esimese astme kohtuotsusest nagu võiks just kui järeldada. Et ilmselgelt siin probleeme on mitmete teistel ettevõtetel ka ja kõigi ka ei jõua tegeleda ja ei ole ka mõtet tegeleda. Ja minu jaoks on see selline pigem nagu selline aja ja ressursi kulu. Et kindlasti oleks palju mõistlikum oleks jätta juhtum nagu sinna paika ja mitte sellega tegeleda, aga mingid asjad võivad sellist
enda sellist õiglustunnet riivata ja võib-olla tasub siiski nagu vahel ka seista selle eest, et ka Eesti selline börsikultuur areneks. Et see on selline oluline aspekt, mida jälgida ka selliste X-piirkondadesse investeerimisel. Et samuti on näiteks, et kui võib näiteks leida, et näiteks oletame, et Tai aktsiad on suurepärane koht, kuhu investeerida, et seal on mingid restoranid, nende ketid arenevad ja on nagu just kui suurepärane investeerimisvõimalus, aga reaalsus võib olla see, et see ongi hea investeering, aga ühel hetkel jõuab Tai kuningriiki kohale Ameerika McDonald's ja võtab selle turu üle, mis tähendab seda, et ikkagi see väike ettevõte, mis seal kohalikul tasandil just kui kasvas ja oli hea investeering, ta kaotab kogu oma positsiooni McDonald'sile ja lõppkokkuvõttes on ikkagi USA McDonald's aktsia kõige parem investeering. Ja seda on näiteks Warren Buffetti valikud näidanud, et Warren Buffett investeeribki säärastesse suurtesse tugevatesse ettevõtetesse, mis siis suudavad ka globaalses konkurentsis edu saavutada ja see, et keegi teine investeerib väikestesse arengu riikide aktsiatesse ja oma tähtsust, et see edu on lühiajaline ja ühel hetkel jõuab Ameerika McDonald's kohale ja kasvab kokkuvõttes rohkem. Ma arvan, et kas oli vastus, et soovisid küsida küsimuse, et on siis võimaluse. Tere õhtus! Minu nimi on Pire Graavik ja minul on tekkiseks üks järelus siin seda pikka presentatsiooni vaadates. Et ma saan aru, et kui siin viibijad leiavad börsile investeerimise hoopis liiga pikka aega nõudva ja keeruka ja ei taha seda kuulsele õppimisprotsessi läbi teha. Siin on võiks alternatiivi hoopis järgmises emissioonivoolus, et olen vana algusest investeerida. Aga kuna tegemist on piiratud emissiooniga, et millised nõudmised seal vetal on omalt poolt siis nendele, kes siis saavad selle suurepärase võimaluse ühe ettevõttema investoriga koos oma raha kasvatada? Jah, tänan küsimuse eest, et praegune see emissiooni on nõnda, et saame aktsiaid pakkuda kuni 150 mittekutselisele investorile. See on siis defineeritud mitte avaliku pakkumisena. See on selline väärtpaberituru mõiste siis. Ehk see on meie poolt üks piirang, mis tähendab seda, et me ei tohi liiga paljudele isikutele ka väljastada pakkumismaterjale. Ja nüüd küsimuse teine pool, et mis nõudeid me siis investoritelt oleme nõudnud või nõuame või mis summasid ka investeerimiseks, siis praegu värskelt on esimene emissioon teostatud, mille tulemusel on siis etanolvaraldusel 70 aktsionäri. Esimese emissiooni mõte oli tekitada selline ühiskondlik kandepind, et oleks tulevikus võimalik kapitali lihtsamalt kaasata. Seega esimeses kaasamises me siis miinimum nõuet kapitali suurusele ei seadnud. Aga kuna nii kaua, kuni me ei ole hakanud tegema avalike pakkumisi, siis edaspidi meil selline sihenemisbarjäär saab olema kindlasti suurem. Et see küll ei rakendu siis otseselt võib-olla minuga seotud isikutele. Ilmselt kui pereliikmetes soovib investeerida väiksemalt summalt või tuttavalt, siis saab teha ka erandi, aga muus osas me ilmselt need järgmiste kaasamistega seame selliseks. Ma ei hakkakski ütlema konkreetselt piiri, aga võib-olla kui me esimese emissiooniga siin mingil määral võtsime võib-olla 5000 eurot, aga me võtsime ka mõned väiksemad, siis järgmiste kaasamistega saab see olema võib-olla kaks korda suurem summa, millest alapole me ei tahaks siis uute investorite puhul minna, vähemalt nii kaua, kuni me ei ole hakanud tegema avalike pakkumisi. Aga avalike pakkumisi
pakkumiseni on võimalik ka muidugi ka juba järgmisel aastal jõuda, et kui huvi oleks piisavalt suur, et siis ilmselt mingi aega ka hakkaks tegema ka avalike pakkumisega, aga esialgu ei ole seda plaanis, et see saab siis piiri sellel, et me ei saa võtta kõiki aktsionäriks ja peame seadma mingi sellise mõistliku miinimum piiri, mida on siis mõistlik kaasata, sest et, kui me kaasaksime 150 korda 1000 eurot, et siis kokku on 150 000 eurot, et mis on pöörsele mõttes selline just nagu olematu kapital, et sellest tulemalt on siis meie sellised kõrgemad nõuded. Ehk siis mingi hetk võib tekida uuesti võimalus etaloniga ühineda ja siis investeerida selles ettevõttes? Jah, see on sellel aastal ka võimalik, et eks selleks peab siis nii-öelda minu või etanovaravõtusega siis kontakteeruma, et me võib-olla kaasame teatud investorid, et kellega oleme siis läbi rääkimistes juulikuus veel kapitali, kui meil on sama emissiooni teine märkimine, et me otsime ühe emissiooni, esimese emissiooni kolme märkimistähtaja peale, esimene oli nüüd ära maikuus, teine on 21. juuli ja kolmas on vist kas 22. oktoober. Et siis nendel aegadel on võimalik liituda. Muidugi peab silmas pidama seda, et meiega liitumine ei ole päris nii lihtne kui selliste tavaliste fondide või muidu ütleme tavaliste fondidega, et meil on ka aktsionäride leping, mis siis sadestab sellise läbi põhikirja näiteks aktsiate tagasiostuprogrammi ja uute aktsiate emiteerimise ja täiendava kaitse meie aktsionäridele. Et näiteks aktsionäride leping siis ütleb seda, et tuleb hääletada aktsiate tagasiostuprogrammide poolt, kui need on vastavalt siis lepingus sätestatud tingimustele, ehk siis läbi aktsionäride lepingu ja põhikirja tagame selle, et aktsiad igal juhul tagasi ostetakse, ehk siis investoritele on võimalik ettevõttest väljuda ja samuti ka see, et uusi aktsiad näiteks ei ole võimalik emiteerida allpool raamatupidamislikku väärtus, mis annab siis kindluse, et aktsionäre ei saa kuidagi lähendada, et emiteerides siis aktsiad allpool raamatupidamisväärtust ja kuidagi lähendada. Et sõltumata nüüd sellest, et kes töödet juhib, et olen see mina või keegi teine tulevikus, et siis säärased kaitsed on läbi põhikirja ja aktsionäride lepingu siis meil investeerimisfirmas loodud, et paraku seda üksi põhikirja ei olnud võimalik kirjutada, et siis sai kokkuvõttes läbi aktsionäride lepingu see kõik oluline sedestatud. Võib olla veel mängin, et seal on üks küsimus, siin on üks arma siit ära. Tervist, minu nimi on Maites. Tänan teid suurepärase presentatsiooni eest, kui kogusin päris palju häid mõtteid. Ja küsimus on selline, et te olete päris pikalt olnud börsil. Ja kuidas te tunnete, et arvori kaupamine siis läbi arvutite mõjutab turgu ja turu efektiivsust? Selline küsimus. No, mõjutab nõnda, et muudab turge efektiivsemaks. Nii kaua kui turgud on kõik hästi, kui nüüd juhtub mingi vapustus või turgude kukkumine, siis need automaatsed süsteemid võivad muutuda ise enda vajandaseks. Ehk nad võivad olla sarnastes ühesugustes positsioonides. Ühel hetkel, kui nad soovivad positsioonidest väljuda, ei ole seda enam võimalik teha, sest et 10 tükki tahab müüa, aga ühel on see võimalik näiteks. Et see keskmisena muudab turud oluliselt efektiivsemaks. Tähendab, et on vähem võimalusi, vähem võimalust teenida. Aga samas, kui leiab selline kriisilaadne olukord aset, siis ilmselt ma julgeks pakkuda, et nendest võib-olla 70% lülitatakse lihtsalt välja nendest automaatsetest kauplemissüsteemidest, et nad ei genereeriks liiga suurt kahjumit, mis tähendab seda, et kriisikäigus tekivad
ilmselt 11 kuni ütleme siin eelmise aastani võtsin kergemini, tegelesin ka sellise naljaga pooleks siis kihvio panustamisega, mis puudutas siis jalgpalli mängimist. Et sellest tulenevalt on viimast aastat tootlused on tagasihoidlikud. Eelmisel aastal küll edestasin taas nii SP500 kui ka Buffetti tulemust kui ka Tallinna pöörisi, et siis meil on rahul, et nüüd ilmselt aastat alates jälle tegutsen sellise suurema pühendumusega taas. Võib-olla küsiks, et on mõnel naisterahval ka vahedal mõni küsimus, et selline huvitav. Okei, võib-olla siis saab ülevalt kellegi. Ma tean, et Eero, sul oli üks küsimus, panen siis sulle seda või korust. Minu on selline küsimus, et kuidas siseneda ettevõtte alt USA turule, aga kui jätta LHV-n, et see oli? No miks, nüüd on väheks võimalus, kus ma näiteks avada konto Interactive Brokersis. Et seal tänasel päeval on siienemisbarjääriks on 10 000 dollarit, mis peab olema siis kontol. Omal ajal, kui mina alustasin, siis nõue oli 2000 või 3000 dollarit. Me ei mäleta, me teeme kumb. Et no, põhimõtteliselt siis, kui see minimaalne kapital oli olemas, et siis sai ka seal alustatud. Et nüüd on see 10 000 dollarit. Kui see on olemas, siis ei tohiks probleemi olla. Kui on vähem, siis on suhteliselt keeruline, et peab vaatama, et kas mingid muud maaklerid võimaldakse. Kas ta võtab ka Eesti ettevõtteid? Jah, et küsimus oli, et kas ta võtab Eesti ettevõtteid, et jah, võtab, et see ei ole probleem. Aga nad küsivad siis mitmesuguseid andmeid, et mis on su sissetulek ja muud säärast, et ilmselt kui aluses näiteks sissetulek ei ole piisav, et siis tasub need numbrid kirjutada suuremaks, kui need on. Sest seal nagu, nad ei taha põhimõtteliselt võtta ütleme, isikud, kellel on vähe vahendeid. Seega nad seal lihtsalt, et see sinna aksepteeritaks. Selleks tuleb seal ilmselt märkida, et sul on vähemalt vara, ütleme, 100 000 dollarit või midagi säärast. Et siis nad aksepteerivad, et sa tuled näiteks 10 000 ka sinna sisse. Et säärasele aspektile tasub pöörata tähelepanu. Samuti nad küsivad seal küsimusi kogemuse kohta, et ilmselt parem on see, kui kogemused on olemas ja muud seal, et nad mingil määral vaatavad inimesed tausta, et selle tasub tähelepanu pöörata, kas need kõik punktid on täidetud või mitte. Et ma arvan, investeerimisklubis me saame ka nendele küsimustele vastuseid leida. Aga et pörs on veel lahti ka 11. Jah? No pörs on praktiliselt tegelikult praktiliselt kogu aeg lahti, et üle maailma siis. Et ei hakkaks siin kinni hoidma, et ettele on vaja kasvatamist. Ja võib-olla tõmbakski selle tänase vestus kokku, et pörsihoid võita on lihtne, et see on umbes nagu kull ja kiri, aga päris elus kauplemine, palun ärge tehke seda. Või siis ikkagi on lootust Eesti inimeste sellega edukaks saada? Ma arvan, et investeerimisega peaks tegelema. Et investeerimine on kindlasti mõistlik viis jõukuse kasvatamiseks. Pörsi kauplemine on nüüd selline valdkond, mis on nõuab nagu täielikku pihendumist, et see on siis võib-olla valdkond, millel ei maksa nagu planeerida edu saavutamist, aga investeerima peaks kindlasti. Ja siin jäi välja toomata, et üks slaid, mis oli selle kohta, et mis on nagu hea viis investeerimiseks ja mis on halb. Et kõige lihtsam viis võib-olla investeerimisega alustamiseks on siis indeksaktsiate ostmine näiteks, mis on tehtud siis väga lihtsaks. Nüüd just viimastel aastatel, et sa osta indeksaktsiat, näiteks SP500, ostad ühte aktsiat, saad korraga 500 ettevõtet, haldustasu on 0,1% aastas
ehk läbi sellise investeerimise saab kätte tavaline investor väga turulähedase tootluse, mis on oluliselt parem võrreldes sellega, kui investeerida siis mingisse fondi, millel on nii haldustasud, sisenemistasud kui väljumistasud. Et kindlasti selline indeks aktsiatesse investeerimine on arvan suhteliselt mõistlik variant. Tänasel päeval investeerimisega tegelema hakata, aga siin tuleb tasub tähelepanu pöörata sellele, et ega ei teki raha üle jääk just nagu valel ajal börsitsüklis. Et siin praegu on ka üks selline masside käitumise siis graafik toodud, et kuidas see taaline. Osad inimesed siis börsidele lähenevad, et kahjuks majandus tekib raha ülejääk börsitsükli tippuda lähedale ja siis on hoopis halb aeg investeerida. Okei, et ma arvan, et saab selle nii-öelda vestlusjutu tänaseks siis kokku tõmmata, et kindlasti ootame siit tagasi ja investeerimisklubi Maneti Kompleks väikseid kingitusi anda, et kuna sina tegeled enamus aega ebaefektiivsusega, siis ma loodan, et see raamat sul ei ole olemas veel. Ei ole. Et see raamat on kuidas kasutada kaos, et siin on 150 erinevat ideed, kuidas kaos enda kasuks ära kasutada. Ma loodan, et sa saad siit häid mõtteid. Aitäh. Ja üks asja veel, et väga täname, et tulid meid toetama investeerimisklubi arenguks ja avaüritusele Tallinnas ja sellega seoses anname sulle siis auliikme staatus investeerimisklubi klubis, et võid tulla tasuta kuulama ükskõik mis üritust ja jagama oma mõtteid ja täiendama ka meie finantsteadmist investeerimisklubis. Väga küll, aitäh. Aga ma arvan, et anname sõna ka Markole. Marko tutvustaks räägiks, mis on investeerimisklubi natukene külalistele ja mida me Tallinnas tegema hakkame. Ma arvan, et sulle see kinkavõti ka. Ja kui kellegi on huvi, siis liitud investeerimisklubis Tallinnas, et siis Marko saab rääkida, mida me oleme teinud Tartus ja mida me kavatsime siis siin teha ja kuidas me seda teeme. Aga palun.